Ad d-iniɣ azul akk fell-awen, yal yiwen, yal yiwet i d-ittwalin. Ass-agi neɛreḍ ad nexdem srid dagi, lawan-agi. Nwayef nxeddem srid, at mafat iḍul lḥal di tmurt. Daɣen di Fransa, imeɣnasen-nneɣ i nesɛa dinna, yal ma d-nexdem srid, aṭas i yebɣun ad ttekkin yid-neɣ, mais malheureusement, nettɛeṭṭil aṭas, ur nbeddu ara zik. Ma ass-agi, terra-d deg uqerru-nneɣ ad nebdu ciṭṭaḥ zik, i wakken ad d-nawi kra n lehdur, kra n temsal, i ngen nessexṣar, ad neɛreḍ ad nessewqem, i ngen nessewqem, ad neɛreḍ ad naẓ ar zdat, xaṭer tura qqaren-ak yella wacu i yezwaren. Qqaren-ak yella wacu i yezwaren. Si cban ass-a, ma teslam i lehdur i d-yenna Mass aselway Ferḥat Mhenni, deg rassemblement i xedmen tama n France 24, yenna-d kra n lehdur, cbiɛ-d Rebbi win ur ten-ifhimen ara, swa iɛuẓẓeg, win ur ten-iwalan ara, swa yedderɣel. Lehdur i d-yenna uselway ass-a, deg rassemblement, di l'intervention i d-ixdem, ixedmen di Fransa, rrif n France 24, anga dénonçant-d la médiatisation sélective ara s-nsemmi, win ur yefhimen ara timsal-nni ɣef wacu d-ihḍer, ya yebbehba, amek neqqar s teqbaylit, neqqar nekni yebbehba ɣur-neɣ, ma ur t-iwala ara, ṣafi yedderɣel, ma ur isella ara, ṣafi iɛuẓẓeg. Maɛlic, ulac fell-as. Aselway daɣen yudder deg wawal-is kra n yemdanen ur d-fkan ara s amussu ɣef uqerru-nsen, aṭas imeɣnasen i yellan ur ttamnen ara s tikti n l'indépendance de la Kabylie, mais bedden-d ar yidis n Lwennas Ḥemzi d Ǧamal Ɛezzayem d widak akk nniḍen. Xaṭer tagi mačči d tamsalt du MAK neɣ d tamsalt n umdan weḥd-s. Tagi d tamsalt n nnif n teqbaylit. Atan d kečči ad tesɛuḍ gma-k deg uxxam, xas ahat ur tettemyaḍ ara yid-s, xas ahat yeɛmer temmeslayeḍ yid-s, mi ma taweḍ teswiɛt anda ad twaliḍ iɛedda ibaṭi fell-as, ur tettɛemmideḍ ara, ur tettsusumeḍ ara. Mais malheureusement, tid-nni tikkelt nniḍen, ayen ara nesremarki deg wagguren-agi iɛeddan, Iqbayel ttun ayen si d-ɛeddan. Malheureusement, nettu ayen si d-nɛedda. Amezruy n tmurt taqbaylit meqqar, mačči d ayen i k-d-iniɣ nekk i d-yewwin iḍelli, neɣ d ayen i d-yini flan, neɣ i d-yini flan. Amezruy n tmurt taqbaylit meqqar. Mais malheureusement, aɣbel amenzu i sɛan Yeqbayliyen, le premier problème i sɛan Yeqbayliyen, c'est que Leqbayel tettun. Leqbayel ur ceffun ara ayen si d-ɛeddan. Nekki s yisem-iw, ahat yella win sxeṣreɣ, ttskritikiɣ imdanen, ttaṭakiɣ imdanen, mais ma taweḍ teswiɛt anda ad s-theddreḍ i yiwen, ad s-teqqareḍ waki d lḥiḍ, ad k-d-iqqar waki d aplanci d lqaɛa, ur yis-tessefhmeḍ. Mais rien n'empêche. Ass icban ass-a, nekkini de mon côté, ad t-id-iniɣ, ad s-t-id-ɛawdeɣ. Ma yella kra yella uqbayli, ad t-id-iniɣ, ad s-d-ɛawdeɣ. Ma yella kra yella uqbayli, ahat mu d-sxeṣreɣ awal. Mačči d rregmat, mačči d lehdur n diri. Ahat kan i d-ɛekkureɣ ameslay ar ɣur-s, ad ssutreɣ deg-s ad yessuref. Ad ǧǧeɣ akk rrif. Le malentendu i yellan gar yid-s, neɣ taluft i yellan gar yid-s, i wakken kan ad neddukel ɣef yiwen umeslay, ad nɛeggeḍ s yiwen n wawal. Ḥṣiɣ ahat belli la voix-inu nekk ur teswi ara, neɣ la voix-inek a gma ur teswi ara, mais ma teddukel la voix-inu d la voix-inek, ma yeddukel uqbayli d uqbayli, ad aɣ-d-slen ay aḥbib-iw, ad aɣ-d-slen a gma-inu. Xaṭer ayen ara yettidir ass-agi Lwennas Ḥemzi d twacult-is, d Ǧamal Ɛezzayem d twacult-is, mazal ad d-yas wass anda, ma aqbayli ur ittekkan ara ar s amussu deg ufran iman, ad iɛeddi dans les mêmes conditions. Ayɣer? Adabu azzayri, c'est un système de jeu. D lleɛb ara yelɛeb, d jeu d'échecs. Il y a des gens, suffɣen-ten-id à la façade, il y a des gens qui tiennent les ficelles. Le pouvoir algérien, ur s-tezmireḍ kečč, ur s-zmireɣ nekk, ur s-izmir X, ur s-izmir Y. Acku n'est pas un pouvoir i yetteddun s yiman-is. Awal yenna-t-id Ferḥat Mhenni, aselway-nneɣ, deg l'intervention-ines. Il est très facile ad d-taweḍ l'indépendance de la Kabylie que de libérer cette Algérie seg udabu azzayri-agi amhersan i tt-iṭṭfen. Xaṭer yenna-t-id, tout est relatif. Kullec icudd ar kra nniḍen. Mačči kan c'est une question de l'Algérie. Ass yecban ass-a, nekkini ɣaci umi sxeṣreɣ ahat yehdur, mačči kan akkagi seg uqerru. Ma tettwaliḍ, ad k-d-ihedder ar wudem-ik, ad ak-d-iqqar Ferḥat Mhenni d argaz lɛali, Ferḥat Mhenni ulac win t-izemren di tsertit, Ferḥat Mhenni yesɛa un parcours historique yeṣfa, zeddig. Akka, ad d-ihedder sdat-k. Mi ma t-id-tafeḍ iqqim d imeddukal-is di lqahwa, d imeddukal-is ur llan ara d iqbayliyen, ad d-kkaten deg Ferḥat, ad as-tiniḍ mačči akk d lɛebd-nni ara d-iheddren fell-as ayen yelhan i yessistini tiḥkayin-nni. Annect-agi i d aɣ-issawaḍen nekkni nerfu ciṭṭaḥ. Donc, nekkini ass-agi akken t-id-nniɣ, ad s-d-ɛawdeɣ, ma yella kra yella win umi sxeṣreɣ awal, Aqbayli mu sxeṣreɣ awal, neɣ taqbaylit mu sxeṣreɣ awal, neɣ une organisation ahat tucaɣ, balak yella wanga sxeṣreɣ, balak ḍelmeɣ, ad ssutreɣ deg-sen ad yessurfen. Xaṭer nekki, en tant que petite personne, je ne représente rien, à part ma petite personne, en tant qu'un simple militant deg umussu n ufran iman aqbayli. D aya. Ur lliɣ ara d flan neɣ d flan. Nekki heddreɣ-ak-id en tant que ma petite personne, Omar Tabet. Donc, ma yella win mu sxeṣreɣ, ad t-nniɣ-t-id, ad t-id-ɛawdeɣ, ur tteṭṭfet ara awal-iw, anef-as ar tikkelt-nni nehder mliḥ akken iwata lḥal. Tura, l'important, ce qui urge vraiment, la situation est vraiment urgente. D acu-tt? La libération immédiate et inconditionnelle n watmaten-nneɣ. D Lwennas Ḥemzi, d Ǧamal Ɛezzayem, d gma-tneɣ-nni i d-iciti Mass aselway, ur cfiɣ ara ɣef yisem-is, même widak, la répression i tettidir la coordination n Bgayet universitaire actuellement, d Meṣṭafa d yimdukal-is, même la répression i tettidir les militants imeɣnasen deg tmurt taqbaylit s umata, mais beaucoup plus widak i yellan di Bgayet, am Mira Meknac d widak akk nniḍen. D waki kan i d ṣṣeḥ ɣef wacu ilaq ad nehder ass icban ass-a, d waki kan i ttwaliɣ nekki d l'ordre du jour, swa n live-inu, swa n live n urgaz nniḍen. Ayɣer? Xaṭer ma nehder-d ɣef lḥirak, lḥirak nessefhem-it-id. Nekki ɛeddaɣ-d, atan ma d-heddreɣ akkagi, waki wen-d-iheddren akkagi, nekkini, je suis pas, qqaren-ak, je suis pas hypocrite. Heddreɣ-d ayen yellan. Nekkini ur d-qqareɣ ara xedmeɣ l'erreur. Je me suis engagé à fond. Imi d-tebda lḥirak, lliɣ étudiant, membre de comité, les étudiants xedmen la pression, yerna neffeɣ, ffɣeɣ deg ubrid, ɛeggḍeɣ deg ubrid, cniɣ, ǧǧiɣ abrid ad ɛeddiɣ deg ubrid. Mi nekk ḥebseɣ deg uqerru, déjà deg uqerru teḥbes dinna, i tt-id-nniɣ kan i watmaten-iw gar snat tucciwin kan dagi, ḥebseɣ qbel le 12-12-2019 i ḥebseɣ. Asmi xedmen la désobéissance civile, qqaren-ak, suffɣen-d un appel sur Facebook, parce que imir-n c'est Facebook qui gère. Nekcem di la politique-nni, kečč ma tmettel-nnic, kečč ma tmettel-nnic, kečč ma tmettel-nnic, cku nta bac thedder asmi, ma thedder asmi, ur ẓriɣ ara acu-t mouvement-agi ur yesɛan ara quelqu'un qui va parler au nom de lui. Maɛlic, dagi c'est pas une critique neɣ d acu, d tidet kan. Ruḥeɣ ad déposiɣ le visa-inu, visa d'études-inu di Alger. Tameddit-nni, la veille, la désobéissance civile, acku ruḥeɣ deg yiḍ, bac ad gneɣ din ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ. Ruḥeɣ ad d-aɣeɣ ddexxan, nniɣ-as i urgaz-nni, efk-iyi-d tipakin n ddexxan, ma ulac uɣilif. Yenna-yak ad tkeyyfeḍ akk annect-agi. Nniɣ-as mačči wass-a, nniɣ-as ad heggiɣ réserve n yumayen, 3 yyam, acku ad ɣelqent tḥuna. Azekka la désobéissance civile, ulac wa ifetḥen. Yenna-yak a xuya, ɛlac a Lɛaziz, yenna-yak ḥna ɣedwa la xeddmeɣ, ur mara ya ḥbibi-w. Kina yeɛreq ṣṣar yettqeṣṣir. Ben, effectivement, kkreɣ-d ṣṣbeḥ, ruḥeɣ ad déposiɣ visa-inu, ufiɣ iṭaksiyen iḥun, tiḥuna ndint, lqahwa ndint, kulci yendi. Fukkeɣ, nejmeɛ-d ar Tizi Wezzu, ur yufiɣ ara nga aserseɣ aqerru, ur yufiɣ ara wa yi-d-irkipirin seg la gare. Ayɣer? Nekkni d Leqbayel nezga nettxelliṣ-itt s tudrin-nneɣ. Lmumu-nni llan warrac imecṭaḥ ur yufin ara ayefki pochette ad swen, ayefki d pochette. Laḥḍa tɣiq tḥuna. Ayɣer? Pour libérer, pour ad neddukel. Malheureusement, dinna i k-uqerru nniɣ-as, d'ailleurs, xemmeɣ-d srid ass-nni, xemmeɣ-d srid ass-nni, nga, mi kif tḥuna, ttedduɣ akka, nniɣ-as, atah, nniɣ-as, ḥaca la Kabylie i iɣelqen tiḥuna, ḥaca la Kabylie i ixedmen la désobéissance civile, nniɣ-as, atah, srid-inu, mačči d la vidéo enregistrée, nniɣ-as, d srid, direct ad twalim belli d ṣṣeḥ i d-qqareɣ, d tidet i d-qqareɣ. Anga nniḍen, ur ẓan Ḥemza anda tenza, ur sen-d-uqiɛ deg iqiḥ. Ass-nni nniɣ-as i d-ikritikin, i d-ireggmen, qqaren-as, qqareɣ-asen kan, c'est le temps qui donne raison, mačči d nekk, mačči d kečč ad yefken lḥeqq. Ur ttakeɣ lḥeqq iman-iw, ur tettakeḍ kečč lḥeqq, ur sseḍyameḍ, ur k-sseḍyameɣ. C'est le temps qui donne raison, c'est le temps i yettarran kullec deg umkan-is. Xemmeɣ-d srid, ɣaci insulten-i, d-qqaren kečč d ubab, kečč tettruẓuḍ lḥirak, kečč akka, kečč akka, kečč akka. Maɛlic, susmeɣ. Le 12-12-2019, lliɣ parmi les étudiants i yellan deg Tizi Wezzu pour refuser tifranin-nni i ɣ-d-imposer di tmurt taqbaylit. Nettazzal sya ar da la police, il y avait même des éléments n Saɛid Lexḍari, n Douya, i iprovoquin exprès la police. D ayen wa yettwali, ur k-ttaraɣ d atmaten-iw ur kkaten ara, ur ẓeddmen ara, lɣaci kkaten exprès bac ad ceɛlen les images dinna. C'est prémédité, c'est fait exprès. Tiṭṭucin n wallen-nneɣ i d-ɣyin. Yani, Anis, par exemple, gma, c'est un étudiant am nekki deg département-inu i yeɣra, deg département-ines i ɣriɣ, wa k-is-d-yerren akka taṭṭuct-is. Atan nbezder-as-d idrimen, nxedem-d la quête, nejmeɛ-d idrimen, win, mi taṭṭuct-is artificielle, ma anda nniḍen, ay aḥbib-iw, le 12-12-2019, imaren, mi iɣlin tiṭṭucin n tmurt taqbaylit, arrac-nni nniḍen, ay gma-inu n tasa, ay gma-inu ɛzizen, win k-mazal yettabaɛ lḥirak, ay gma-inu imaren, wiyaḍ llan s tqehwa, s ukerwaṣu ɣef 8 n ṣṣbeḥ, ay izem. Ad iffeɣ yemma-s teṭṭef, thenna, nekkni di tmurt taqbaylit ad teffɣeḍ yemma-k ad teṭṭef taɛebbuṭ-is. D acu i ken-yeǧǧan gezmeɣ tiwerqet s urgunat-nni. Maɛlic, susmeɣ kan, yewweḍ-aɣ-d ar Kanada, c'est le même principe. Walaɣ, ad twaliɣ amek ḥkan-iyi-d imdanen. ttɛeggiḍen contre le système, système dégage, mbeɛd mi hedreɣ akked kra n yimdanen, nniɣ-as le système llan sin systèmes, yeɛni tzemreḍ ad thedreḍ fell-asen di le monde. Parce que le système akked le pouvoir, ça fait deux, mačči d yiwen. Le système, c'est des mécanismes amek i tettfonctionne tmurt, le pouvoir, c'est des généraux, c'est la boîte noire, c'est la DRS, ddawla lɛamiqa, semmi-as akken i k-yehwa après. Nniɣ-as le système, ça, le système-agi n tmurt tazzayrit tamhersant, le jacobinisme français i ɣ-d-imposé Fransa depuis la nuit des temps, tesɛiḍ le monde entier atan iruḥ vers la décentralisation, neɣ l'autonomie, neɣ régionalisation, ttemcabin akk, myeqraben akk, semmi-as akken i k-yehwa. Ini-ak yiwen nekkini je suis de l'autonomie, même l'autonomie-nni ɣef wacu heddren akkagi ṣḥab lḥirak, la crème kabyle i yellan, ils sont contre yizem. Donc voilà, nekki mačči d lɣaci akk ara tedduḍ. Dɣa gezmeɣ tawerqet-iw, nniɣ-as ma twalam daki, nekkini ma ur d-sɛiɣ ara argaz. Je me suis consacré depuis ce jour-là i teqbaylit-iw, d aya. Ur d-qqareɣ ara fkiɣ-d i teqbaylit par rapport s ayen ara d-ttaken imeɣnasen i yellan di tmurt ara ttidiren tiɣrat yal ass, mi netta ad nefk afud. Tura, mi d-xedmeɣ sridat, je ne représente que ma petite personne. La teswiɛin i ḥemqeɣ. Am la dernière fois, j'ai parlé sur Amnesty International. Amnesty International, ad t-ɛawdeɣ i tikkelt nniḍen. Amnesty International, widak i yellan ɣef uqerru. Je ne parle pas de mes frères, je parle pas de Axel, neɣ Mḥend, neɣ tiḥdayin-nneɣ, neɣ Ɛetman, neɣ les jeunes-agi-nneɣ. La dernière fois, d ṣṣeḥ balak ḍeymeɣ, je me suis adressé à eux, mais nekkini ɣ-t-id yiwen wawal. Amnesty International, widak i yellan ɣef uqerru-nsen di tmurt tazzayrit, sont des vendus i le système algérien. Yenna-t-id Mass Aselway, teqqim ad s-d-nɛawed. Après, imeɣnasen-nni i yellan ukessar msakit, widak d imeɣnasen i yetteddun ɣef tlelli, sɛan des convictions politiques, on les respecte. Ad ssutreɣ deg-sen ad yessurfen, ma yella kra ḥussen iman-nsen visés, neɣ ma yella kra n wacu i d-ipassiɣ les limites di lehdur. Mais xaṭer, acu yesban ass-a? Mass Aselway yenna-d chapeau bas i Amira Bouraoui, chapeau bas i Meẓyan Ɛebban, chapeau bas i widak i ihedren ɣef yimeɣnasen-nneɣ, xas akken ur ttekkan ara s amussu deg ufran iman. Nekk ad d-iniɣ daɣen chapeau bas i Ɛetman Bessalem, parmi les personnes, les avocats, xas akken ur yettekka ara le MAK, mais parmi les RCD, les anciens RCD, mais parmi les militants, les avocats aussi, qui a parlé sur les jeunes-agi-nneɣ, même Berbère Télévision, asmi s-posen la question, ihḍer direct s yismawen. Bac ad d-fkeɣ tura d-nwi s problème n Berbère Télévision. Mi d-nehder ɣef Berbère Télévision, mačči kan d rregmat neɣ d leɛyaḍ, d tidet ay atmaten. Je vous pose une question. Gar-i gar-awen. Asmi d-invité Kamel, bac ad teẓrem belli c'est tout un mécanisme, mačči kan d la chaîne neɣ d yiwen ujournaliste, d le fonctionnement d le système i tt-yesḥayen. D le système algérien i yesḥayen kullec. Hḍeṛ kan am uqya. Ils ont peur de trois lettres. Ma d-tafeḍ une chaîne tettcouvri les événements. Di tmurt taqbaylit ur d-qqareɣ ara le MAK majoritaire neɣ minoritaire. Mačči tura ad teẓreḍ asmi ad d-taweḍ tebwaṭ le référendum, imdanen ad tɛeqlen, dinna d tabwaṭ ay décidin tura, ad d-nini kan belli y a une force politique di tmurt taqbaylit qui s'appelle MAK. Nebɣa neɣ nugi. Ur d-qqareɣ ara le MAK majoritaire di la Kabylie, neɣ le MAK minoritaire. Mačči d lawan ad nehder ɣef les statistiques-agi. Asmi ad d-yaweḍ le référendum, dinna nehder ɣef tigan-agi. Mais acu bɣiɣ ad ak-d-iniɣ ay aɛziz-iw? Acu bɣiɣ ad ak-d-iniɣ? Ils ont peur de trois lettres. Asmi d-invitin Saïd Saɛdi, ihḍer-as akk les terroristes, isidi-ten-id. Imi ɣer dayen isidi-ten-id. Yuder-d akk Kamel Tawaḥ, yuder-d akk ddunit. Mais Ferḥat Mhenni ur yezmir ad d-iprononsi isem-is. Yenna-yas llan kra di tmurt taqbaylit ssuturen ad nexdem tamurt weḥd-nneɣ. Il n'a pas osé s-yini, yella umeddakel-ik isem-it Ferḥat. Tin ad tt-nesɛeddi. Dernièrement, invité-n-d Mira Meknac. Ma d-invité-n Karim Tabou, neɣ parti-nsen n'est pas agréé di Lezzayer. Yesɛa ara l'agrément. Ketben dinna nnaṭiq rrasmi u parti-ines, Yasin Ɛacu tura winna. Ketben-t-id. Ma d-awin yiwen le RCD, ketben belli le RCD. Ma d-awin yiwen n RAJ, ketben c'est un militant de RAJ, ketben-d kullec. Mais mi d-wwin Mira Meknac par appel téléphonique, ketben-as-d Mira Meknac militante. Pourquoi vous n'avez pas osé ad d-ketbem militante du MAK? C'est une militante du MAK ay atmaten. Pourquoi vous n'avez pas osé de mentionner ma wayaki? Ayɣer? D acu i bɣiɣ ad sfehmeɣ i Iqbayliyen, ma ḥemqeɣ neɣ ma zeɛfeɣ, à cause de ça, ya ḥbibi-w. Ma yebɣu yiwen ad k-yerr aveugle, kečč tettwaliḍ 10 sur 10, netta ad yebɣu yiwen ad k-yerr d aderɣal, ur tezmireḍ ara. Maɛlic. Tiggan-agi kun-iɛawed ad t-nejj di rrif. Ass-agi ad d-nawi kan ameslay ɣef yilmeẓyen akken i yellan di lḥebs, ɣef la solidarité sélective deg Iqbayliyen, ad nehder fell-as s tidet, mačči s lekdeb, ameɛna s leqder, ur nettaci yiwen. Tin icudden ar ɣur-s, ad nehder ɣef warrac-agi i yegnen azal n yumayen, ass-agi d ass wis 3 di Alger, rrif n lḥebs n Qliɛa, espérant neɣ deg usirem, ssaramen ad d-iffeɣ Lwennas Ḥemzi d Ǧamal Ɛezzayem. Ay atmaten-iw, a tiyessetmatin-iw. Ay atmaten-iw, a tiyessetmatin-iw. Ayɣer ay d-tiniḍ ur zmireɣ ad sutuniɣ Lwennas Ḥemzi, xas akken d argaz lɛali, uniquement parce que yettekka le MAK ur zmireɣ ad sutuniɣ? Ad nehder ɣef le MAK. Acu d ak-ixdem le MAK? Di Xerraṭa, llan lɣaci, ma yeddqar, la dernière fois mi d-nexdem la photo n Xerraṭa, llan lɣaci xedmen des commentaires, ur ẓriɣ ara ayɣer. Pourtant, n'a rien fait de mal. Nekk publier kan belli ailleurs. Qqimen akk Xerraṭa teffeɣ ɣer lḥirak. La, ad nexdem, ur nessexṣir ara lehḍur, maɛlic. Ass-nni deg Xerraṭa ttɛeggiḍen, xelli Ɛli Belḥaǧ iṣelli. Ɛli Belḥaǧ, c'est un homme de principe ar ɣur-k neɣ ar ɣur-neɣ, waki ur nhedder ɣef les propres pères. Mais il faut pas oublier que c'est un terroriste. Umsen ifassen-is d idammen. Mais llan lɣaci, quand même, as-qqaren xelli iṣelli, parce qu'il a le droit de prier, ad ixdem taẓallit-is, il a le droit de s'exprimer. Xas akken la constitution n Lezzayer, ur yumin ara yes, mais qqaren-ak, wa terroriste, ur yesɛi ara azref ad ixdem tasertit. C'est un terroriste, nsemmeḥ-as, mais dayen. Ad iruḥ ad iẓer deg uxxam-is, ad yeqqim tranquille. Mais rien n'empêche les démocrates, neɣ wigad i ixeddmen akka deg lḥirak, qqaren-ak, xellit Ɛli Belḥaǧ iṣelli. Donc, xelli Ɛli Belḥaǧ iṣelli. Maɛlic, tɛeggḍeḍ. Ma ayɣer ur tettɛeggiḍeḍ ara libéré Lwennas Ḥemzi? Acu k-ijinin libéré Lwennas Ḥemzi? Acu k-libéré Lwennas Ḥemzi? Ad wen-d-fkeɣ l'exemple amecṭuḥ. Ass-agi walaɣ kra n tvidyutin, c'est des amis i d-iceyyɛen, lḥirak di Paris. Meẓyan Ɛebban, il était en train de parler sur la page L'Avant-Garde Algérie. Yili le groupe akken ar ṭṭerf-is, rrif-is di Paris, ttɛeggiḍen dinna n'importe quoi s taɛrabt, ur selleɣ ara. Bɣiɣ ad sleɣ acu ad d-yini Meẓyan Ɛebban, amnet-iyi ma selleɣ-as seg wid akken i yettɛeggiḍen fell-as. Tura di lɣaci-agi ukud ad teddukleḍ, tu veux construire un état de droit libre, laïque, indépendant, akked yimdanen am wigi. Yella daɣen yiwen, atan ad tafem di L'Avant-Garde-nni toujours, c'est un jeune étudiant, yers akken waḍa, ihedder-d, aḥeqq Rebbi ar d-ihedder s tefransist, yiwen yettɛeggiḍ as-d-yenna, yenna-as, pourquoi tu veux, علاش راك تهدر بالفرنسية؟ فرنسا استعمرتنا، هدر بالعربية. Netta yettidir di Fransa. Tu veux construire un état akked lɣaci am wigi? Ma gma, akit ay aḥbibi, akit. Akit a gma, amek armi tsebbleḍ iman-ik, ad teǧǧeḍ lweqt-ik, ad teǧǧeḍ leqraya-k, ad teǧǧeḍ axeddim-ik, bac ad tedduḍ deg ugan-agi, zemren ad k-ǧǧen di ttnaṣfa n ubrid. Mais quand il s'agit d irgazen n wawal, am Lwennas Ḥemzi, i irefden taqbaylit daxel lpulis, daxel lmux-is, ur t-ssineɣ ara personnellement akkagi, mais d'après amek i d-heddren, d'après les vidéos n waya, d'après acu i sliɣ ay izem, il n'était pas un terroriste. Semmeḥ-iyi a gma, ihi d'accord. Ɛli Belḥaǧ n'était pas un terroriste, Ɛli Belḥaǧ était un homme de valeur. Suref-iyi, kečč i yesɛan lḥeqq. Ɛli Belḥaǧ, Atilewi Belɛid-agi, n'était pas un terroriste, nekk i d terroriste. Suref-iyi a gma-inu. Akka, est-ce que nemsefham daki? Twalam les vidéos-nni neɣ twalam ara? Je vous invite ad twalim. Mais ruḥet, nekkni deg Lmak, lɣaci ma d-hedren sɛan azref. Ad d-hedren, nekk je parle avec des amis, Kabyles d Iqbayliyen, n Bgayet, n Tubiret, n Tizi Uzzu, ur ttsekkin ara ar Lmak, mais ma nhedder, nettemsefham, qqareɣ-asen bon courage, qqareɣ-asen kulli ɛin Rebbi. Xedmet lpulitik, kečč wen-d-iniɣ nekkini, ur k-sserseɣ ara imus i temgerḍt-ik, kcem-d ar Lmak s ddreɛ. Mais nhedder, mais ttdibatiɣ yid-sen, mais vers la fin ttawḍeɣ-ten upuṭu. Ttawḍeɣ-ten upuṭu. Ttawḍen upuṭu, ur ttafen ara acu ad d-inin. Llan lɣaci, ad wen-t-id-iniɣ, croyez-moi que au fond d'eux, ils sont convaincus belli il y aura pas l'Algérie plurielle. Impossible au fond d'eux. Il y aura pas l'Algérie plurielle. Mais d asetḥi setḥan ad d-uɣalen ar Lmak. Omar Tabet, j'étais du Hirak, j'étais même parmi les éléments actifs di Lḥirak di tazwara-nni. Deg Tizi Uzzu, ssnen-iyi imeɣnasen, ssnen-iyi imeddukal-iw, ssnen-iyi les étudiants. Ulac akk tikerkas. Ufiɣ-d belli, après avoir réfléchi akken iwata lḥal, ufiɣ-d belli, après les événements d-iḍran, désobéissance civile, 12-12-nni, wihin, tihin, ufiɣ-d belli ay izem, mačči d lɣaci akk ad kem-yaɣ abrid. On n'est pas dans le même pétrin, mačči d yiwen n ubrid akk i ɣ-icerken akk. Jebdeɣ iman-iw, je me suis déclaré indépendantiste, seg iman ar ass-a xeddmeɣ i teqbaylit u bas. Ayaz. Nuqṭa s taɛrabt. Sɛu wi ttaysen, sɛu ma sexṣareɣ. Llan lɣaci reggmen-iyi-d. Mačči d question ad tsetḥiḍ neɣ ur tsetḥiḍ ara. Xedmeɣ ccɣel-nni, zemreɣ ad ṭṭfeɣ deg umezruy. Ur zmireɣ ad skiddbeɣ, ad skiddbeɣ. Xedmeɣ, llant les photos, llant les vidéos belli lliɣ di Lḥirak. Ayɣer ad skiddbeɣ? J'ai assumé mon statut. Ɛeddaɣ deg Lḥirak, demandeɣ même les excuses i yimeɣnasen n Lmak. I jerḥeɣ ahat mi lliɣ di Lḥirak, mi ttnaɣeɣ yid-sen. Mais après avoir ça, voilà, kecmeɣ akka. Kecmeɣ, zemreɣ ad k-d-iniɣ balak engagé kter n widak i iheddren akka ɣef Lmak-agi, deg wasmi d-yettwakriyi. Llan widak i d-ireggmen, qqaren-ak ruḥ ar Lḥirak, qqaren-ak on n'a pas besoin de toi di Lmak. Mais le MAK n'appartient à personne, la Kabylie n'appartient à personne. La Kabylie n'appartient à personne. Tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ ar teqbaylit a gma, twalaḍ belli d tikerkas deg Lḥirak, rwaḥ. Ur tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ, tebɣiḍ ad tkemmleḍ di tmurt tazzayrit, ruḥ, ad k-iɛin Rebbi. Mais une chose est certaine. Une chose est certaine. Ayɣer ur tebdiḍ ara ɣer yidis n watmaten-ik iqbayliyen? D ayen i bɣiɣ ad fehmeɣ, aytmaten-iw. Donc, akken i wen-d-nniɣ, la parole attan ar ɣur-wen, ma yella win yebɣan ad d-yini, ad d-ihḍer. Ur zmireɣ ara ad d-sleɣ nekkini imdanen. Donc, win yebɣan ad d-imeslay, ad d-yefk awal-is s tiẓeṭ, il peut demander la parole dinna, ad t-id-neqbel. Ma yella ur nezmir ara ad k-id-neqbel a gma, nekk sɛiɣ yiwen n Facebook kan, mais sin n tilifunat, tzemreḍ ad yi-d-tessawḍeḍ Messenger, neɛreḍ ad k-id-nsali, ad d-nefk ṣṣut-ik. D aya bɣiɣ ad t-id-iniɣ nekkini ass-agi. Donc, tikkelt nniḍen ad t-id-ɛawdeɣ, balak wid akk ur t-id-islin ara kecmen-d kan tura. Nniɣ-d ussan iɛeddan, ahat yella win iḍimeɣ. Que j'aimerais bien d'aller Axel, d aqcic i ttqadareɣ, d'ailleurs actuellement il fait un travail énorme di Facebook. C'est un militant Amnesty deg l'université Tizi Ouzou. Fait un travail énorme par rapport à les réseaux, la prostitution, les réseaux de drogue di Tizi Ouzou, deg l'université, je lui tire chapeau d'ailleurs. Ma d abi ad d-yali, ad s-demander les excuses-agi, s aqadum-is. Ma yella win iḍimeɣ, wen-d-qqareɣ. Aqbayli ḥuzaɣ s lhedra neɣ acu, ad isuref. Ma yella kra yella uqbayli i exagéré di lhedra neɣ ḥaǧa, ad isuref, xaṭer acejben ass-a, nous sommes dans l'obligation ad neddukel ɣef yiwen umeslay pour libérer nos frères kabyles i yettwaḥerqen. Imeɣnasen-agi i yettazzalen ɣef Lezzayer, ad ten-serrḥen-asen-d i kra, mazal kra. Ur d-qqareɣ ara Racid Nekkaz mačči d argaz, neɣ Karim Tabou mačči d argaz, kul yiwen d argaz deg umkan-is, kul yiwen d argaz deg combat-ines. Mais une chose est certaine, ad tesɛuḍ gma-k deg uxxam, refden-t di baṭi. Refden-t di baṭi. Mbeɛd ad tesɛuḍ yiwen yebɛed fell-ak yeswa acḥal. Win yebɣan ad ixdem lxir ad yezwar seg wat uxxam. Ma tebɣiḍ ad tṣeddqeḍ, ilaq ad tṣeddqeḍ qbel lǧar-ik. Ttwaliɣ Iqbayliyen nekkini déplacés akk sur 48 wilaya. Mais ar Makuda ur zmiren ad déplacen asmi xedmen rassemblement en soutien n Lwennas Ḥemzi. Parce que netta c'est un militant kabyle, point. N'est pas algérien. Tu as le droit d'être algérien, ki ɛin Rebbi. On vous comprend énormément. Lezzayer, immut jeddi-k fell-as d amjahed, waki, tagi. Mais ur d-qqar ara, il est vraiment impossible d'aller vers l'indépendance de la Kabylie, neɣ impossible de tili l'État isem-is Kabylia, la Kabylie, impossible. Ad k-d-iniɣ ayɣer. Dans le monde entier. Marikan d ttwakrin, ttwakrin, les États-Unis d'Amérique. Isuɛdik, Marikan, zik ur d-tegzi ulac Marikan, ɣer l'histoire ad teẓrem belli Marikan, akka ur d-tegzi ara asmi d-xleq Rebbi ddunit-agi ur d-tegzi ara Marikan. D akri, tettwakri. Fransa, d timura leǧnas i merra, l'Algérie a été créée par la France. Donc pourquoi pas on peut pas créer un État isem-is kabyle ? Dans le monde entier, deg wussan i d-iteddun, avec les générations, la tmura ttekksen, ttruḥunt si lxariṭa, la tmura keččment ar lxariṭa. Donc, ayons espoir. Ur tumineḍ ara akka, ɛin Rebbi a gma, ruḥ deg umkan-ik. Ruḥen ɣef Tezzayrit-ik, ameɛna asmi ad refden gma-k aqbayli, il est de ton devoir ad d-truḥeḍ. Il est de ton devoir ad d-taliḍ, il est de ton devoir ad d-tefkeḍ awal-ik, il est de ton devoir ad tebduḍ ar yidis-iw. Xaṭer ma tessusmeḍ, swa tɛemdeḍ, swa tettekkaḍ. D aya i d l'objectif n srid-agi n wass-a, nniɣ-t-id, ur t-id-ɛawdeɣ. Ilaq ad nedduklet s Yiqbayliyen i wakken ad d-nessufɣet atmaten-nneɣ. Ass-agi, je tire chapeau i imeɣnasen i ixedmen rassemblement di Paris. Nekkni, on vous promet, dans les prochains jours, s imeɣnasen, ama d inelmaden, ama d wid ixeddamen i yellan dagi, di Leqbayel di Kanada, ad neɛreḍ ad nexdem tanejmuɛt ameqqraḥan. Mačči kan yiwen wass, ilaq ad yettili kan, d Covid-agi kan i ɣ-iḥebsen, mi tura ryan, axir ad xellṣeɣ les amendes. Ma yi-d-afen xedmeɣ rassemblement, kkiɣ qqimeɣ deg uxxam ad susmeɣ, ad xedmeɣ kan les lives. Akka. Donc, win yesɛan la parole ad s-id-yini ansuf yes, ad d-yali ad d-yefk ṛṛay-is, ça me dérange en aucun cas. Ẓriɣ, walaɣ-d dagi Yeḥya ikcem-d amek ara dagi, ur ẓriɣ ara s'il est disponible ad d-yali. Ǧǧet contact deg Messenger. Surfet-iyi ay atmaten-iw. Yeḥya, mazal-ik dagi telliḍ? Axaṭer ma nhedder kan bac ad nehder, oui, mumi. Voilà, autorisation. Yeḥya gma-inu. Ɛmer, azul. Ay izem, azul fell-ak. Azul, azul i keččini ay izem, azul i wigad d tigad i d-ittabaɛen. Ka ttemsal, ka ttmarki. Akka, atan wawal ar ɣur-k ihi, fiḥel l'introduction, atan wawal ar ɣur-k. Justement. Akin tanemmirt i kečč i ɣ-d-yefkan ameslay. J'ai bien entendu le discours et de père concernant la solidarité sélective, même par rapport à les médias qui couvrent des événements, des personnes, d'une manière sélective. Qui te fait. Et puis, temmeslayeḍ ɣef lḥirak, temmeslayeḍ tamurt taqbaylit, tout ce qui s'ensuit. J'ai une petite pub que j'ai piquée pour un ami, c'est un intellectuel que je respecte beaucoup. Mbeɛd ma nsemma-yas-d, anda i k-yenna, inek Lwennas Ḥemzi, inek est un détenu politique, kidnappé, séquestré par un État voyou et colonial, En violation de toutes les lois internationales ratifiées ou décrétées par l'Algérie, ce qu'on appelle le droit à l'autodétermination, et puis kcem deg ubrid nniḍen deg wayen i d-temmeslayeḍ, le silence des élites politiques ainsi que la presse internationale, au premier stade la France. La France, en revanche, on voit très bien des chaînes algériennes d'abord et françaises qui couvrent un mouvement inventé ou boosté par le pouvoir algérien, un mouvement téléguidé par des partis de façade et envoyé par les islamistes. C'est une pub exacte. I wayen, la wayen i s-rniɣ nekk sɣur-i, parce que netta iḥbes-itt, les violations internationales, tout ce qui s'ensuit. Mais ce que j'ai compris dakini, a Ɛmer a gma, nekk ufiɣ-d c'est logique par rapport à leur pensée d'enlever la couverture politique pour des mouvements sincères di tmurt taqbaylit, parce que ça les dérange. Historiquement, ur kan nuɣal ar tzzayrit-nni tamersant, mačči d nekkni i t-id-yennan, d imeqqranen i t-id-yennan, nnan-t-id uqbel yakan, la création de l'Algérie par la France, et cetera. Donc, d nettat jusqu'à présent qui assure le maintien de l'Algérie di tmurt taqbaylit et qui assure le rattachement de la Kabylie s wudem n tzzayrit pour l'éternité. Donc, ils manœuvrent par tous les moyens, avec leur manipulation, leur répression, avec des feuilles de route i d-ttasen sya akkin, et c'est normal. Donc, s wid tanwin ɛeddan, tikerḍiwin, timenɣiwin yenɣan akkenni, tout ce qui s'ensuit, ils ont besoin d'un mouvement. Aṭas i participin, mačči ala keččini i participin, parce qu'il s'agit d'une manipulation des foules, c'est pas facile, ad tiliḍ di tmurt, ur tettedduḍ ara di lbaṭun. Ma twalaḍ des élites politiques kabyles surtout, hein, expérimentées du terrain, ad ssawalen pour un mensonge, alors que tura, ur tufiḍ, ur d-iqqim wayen ɛeddan, kulci iban-d anda d-nwala des partis politiques, ur ẓriɣ ara ma s-nsemmi des partis politiques kabyles, alors que il faut pas s-nsemmi des partis politiques kabyles, mais nezmer ad as-nsemmi c'est des partis politiques qui manœuvrent en Kabylie, s yisem n tzzayrit, c'est des partis soi-disant démocrates, des fois qqaren-aɣ-d akka laïcs, alors que c'est la peau de... C'est des partis qui maintiennent le régime algérien en Kabylie. C'est des partis qui maintiennent le régime algérien en Kabylie. Le nom de l'opposition, wa ttdemmiren-aɣ s asif tikwal. Quand il y avait des manifs, neɣ ad yili, ad tḥerrek kan akka teswiɛt di tmurt taqbaylit, nitni d-izgurin pour nous téléguider jusqu'à anda tfuk la feuille de route-nni, bakinin, on a marre, di tazzla idammen, on a marre de ça, on a marre de ça. La nruḥ négocier, ad fken kra n tneqqiḍin, ad nuɣal daɣen ad nsusem, ad ɣ-manipulin daɣen, d acu ara ɣ-manipulin. Mais cette fois-ci, ce qui a fait défaut à ce mensonge dit Hirak, c'est l'envahissement des islamistes de l'Hirak. Ah, win i d-iruḥen avec une autre forme, Rachad, qui était à l'époque le FIS, tura yuɣal d Rachad, anda d-nwala quand même des têtes politiques kabyles, des têtes pensantes soi-disant, ils ont cédé devant les islamistes que de continuer à rendre service au régime en place. En contrepartie, nwala des têtes politiques aussi, aqjar da, aqjar da, pour la continuité de ce Hirak. Ssexdamen des feuilles de route, des dates d'anniversaire pour le relancer, ils ont du mal. Pourquoi ils ont du mal ? Le 12-12-2019 a fait défaut aussi pour ce Hirak, sans compter le confinement et le grand problème stratégique qui est la naissance du mouvement du MAK et l'existence du mouvement du MAK, c'est une force politique. Oui, politiquement parlant, c'est ça. Lukan mačči de la répression, tout ce qui s'ensuit, Iqbayliyen, ils sont pour l'indépendance de la Kabylie. Donc, pour liquider tout ça, il faut des manœuvres très politiques, à savoir la répression, les arrestations, s ujmal, des convocations, l'harcèlement, le dénigrement, et beaucoup plus l'enlèvement de la couverture politique et l'enlèvement de la couverture médiatique. Anda nettwala-d des grands penseurs, amek, pour l'attaquer, c'est tout le monde qui attaque la personne akini, pour faire un passage. Wa Rebbi, c'est sur une télévision, plutôt sur la radio française, soi-disant. Ulac. Sur radio française, ulac. Donc, akka i tt-bɣan. Bɣan-tt bɣir annal aqbayli, bɣir imeslayen n uselway, bɣir le MAK, et puis, bac ad qqaren la poudre aux yeux iqbayliyen i yesɛan akka ciṭuḥ un éveil de conscience après l'échec de Hirak, ilaq ad ten-sḍemɛen s taki d-nniḍ akka deg umeslay-agi s l'autonomie. Ilaq ad d-awin 2 tonnes de béton de Cacnaq pour relancer leur feuille de route. et de créer à la fois le conflit à la JSK pour diviser le peuple, pour ne pas se concentrer sur l'essentiel. Et la troisième, ad ffɣen des pseudo anonymes, i d-iɣlin akka dans le virtuel, ad ttnaḍaḥen ɣef l'autonomie. Ismawen-nsen ulac-iten, mais sur les réseaux sociaux, sur les pubs, des déclarations une fois par, je sais pas, qqaren l'autonomie des régions, elle est compatible pour la Kabylie de demain. Donc, nekk sɛiɣ yiwet n teɣri kan d tabesṭuḥt, bac ur k-ssawaɣ ara aṭas n lweqt. S yisem-iw, on les invite, puisqu'il y a le droit à l'autodétermination de la Kabylie, il y a le référendum ɣef tewwura, y compris le 20 avril. Ad d-akin am yiwen urgaz, am yiwet tmeṭṭut, s yisem n teqbaylit, melmi d-ilḥeq le référendum, t'as qu'à choisir ay aqbayli. Tebɣiḍ l'autonomie des régions, c'est ton problème, nekk bɣiɣ-tt d timunent, c'est mon problème. D tabwaṭ ara s-yefrun. Mais non, ils ont peur. Qu'est-ce qu'ils font actuellement? Ad k-ttɣennin s yisem n sselmiya, truḥ luga, en parallèle, au Kabyle, jette la poudre aux yeux, akini wi d-qqaren akka, l'autonomie, mi ara yeɣli régime akini, ad nɛeddi ad nemmeslay, ad d-nawi un projet particulier i tmurt taqbaylit. D taxazart. Walan-tt akk yimdanen, yeɛni, i d-rran akka s ddhen i tmurt taqbaylit. Zik neqqar la période de transition. Mais la teḍra-d la période de transition sur la voie démocratique, que le Rachad, neɣ le FIS, neɣ l'idéologie qui a été plantée en dehors n tmurt taqbaylit, ils vont nous dominer parce qu'ils sont majoritaires. Tura, c'était pas le cas. Puisqu'il y a toujours l'existence des partis politiques virtuels, des partis de façade, avec tout mes respects pour la base militante, ama d le RCD, ama d le FFS, ama d wigad i d-iffɣen akka s uqerray-nsen, llan ahat deg-sen wigad terḥa ciṭuḥ teqbaylit. Le fait que llan wikini, complices d'une manière directe ou indirecte, l'essentiel, ils sont en train d'assurer le maintien de ce régime, mais ils savent pas qu'en quoi l'évasion de l'islamisme, hein, parce que sxedmen tadrimt a Ɛumar, kecmen-aɣ tura ula tewwura, ils vont passer à l'action. Ur k-ttɣaman ara s yisem n sselmiya sans action politique, et vont reprendre leur roulis, nnumen daɣen yakan, di la décennie noire, y compris, c'est une menace mondiale. Wara akk axeṣṣaren i xedmen di tmura, ad kecmen deg la violence, mais cette fois-ci, ggullen, ce qu'on appelle la normalisation de la Kabylie avec l'autre idéologie, neɣ le reste de l'Algérie. Hein? Ce qui veut dire, cette normalisation, c'est un ballon de canon de l'islamisme. C'est ça leur objectif. Les partis politiques draguent tamurt taqbaylit comme ils ont l'habitude de le faire pour le retarder de son vrai combat identitaire. Akka win s wudem n tezzayrit, le bouclier n tmaziɣt, ak iqqar qaɛ akk d Imaziɣen, pour croire encore à cette pauvre Algérie. De l'autre côté, l'islamisme il drague tamurt taqbaylit pour la normaliser, s yisem n Allah qui couvre derrière le slogan démocrate, des fois nettaf-iten-id même laïque, Ɛli Belḥaǧ uka yerna yumayen di lḥirak i kini je suis laïque. Uniquement pour gagner tamurt taqbaylit, hein? Alors, ah oui, après, kra icudden akk deg waya, nekkni, nous ne sommes pas le ballon canon de l'islamisme, mais nous sommes le ballon canon de la démocratie, d'accord, de la laïcité surtout, et de notre identité avant tout. Hein, l'intérêt de la Kabylie, donc il n'y a que le référendum, il n'y a que le combat identitaire qui nous appartient. Tamurt taqbaylit, mačči d 2 tonnes de béton n Cicnaq i tt-ixuṣṣen. Tamurt taqbaylit, aṭas i d tt-ixuṣṣen. Txuṣṣ-itt temsalt d agla-s, temsalt d agla-s, txuṣṣ-itt la frontière d agla-s, ixuṣṣ wanay aqbayli, ilaq ad yili di tmurt taqbaylit. Ixuṣṣ kan ad refden leḥbusat-nsen sina. Nekkni, c'est pas une nation des délinquants. U tin yellan ar ɣur-s, ma rnan lkazirna tama xir, i ɣ-d-ikkaten akken di 2001, qui nous a violé di 80. Les pratiques akken de la colonisation, on demande juste ad ruḥen. C'est tout ce qu'on demande. Ur nebɣi ara autre chose, neɣ wiki ɣ-d-yettruṭardin akka, cette machine de pouvoir qui cache derrière l'opposition, ad s-nini, yeɛya lfilm-nwen, parce que le pouvoir est en place, ils ont besoin de ce mouvement sur plusieurs points. Il n'y a pas que la présence du MAK qui dérange, mais beaucoup plus aussi, il y a la commission, là, les commissions de transfert d'argent, idrimen-nni yeččan akkenni. Ɛewqen amek ara justifien, surtout après l'utilisation du sol algérien par les avions françaises, l'affaire de Tiguentourine, Tari Dakni, et cetera. Donc la guerre des clans, la guerre ouverte des officiels, des officiers officiels n Tzzayrit tamhersant, ils ont pas trouvé un argument comment justifier à l'international tout ça. Donc, Otpor, pousser un petit peu le Hirak sur la voie silmiya, avec des slogans folkloristes, des photos, nettwala-d akkit, amek ara d-iniɣ, la tolérance avec les forces de l'ordre, et cetera. Win akk c'est la poudre aux yeux, même si Otpor, akini, à la base, c'est un sponsor international créé par la CIA dans le cadre de battre des régimes dictatoriaux, akken i xedmen di la Serbie, di la Norvège, même en Amérique, ma yehwa-yak, maca kan di tmurt-nni tazzayrit tamhersant, puisque tettmeslayeḍ ɣef l'homogénéité des peuples, il n'y a pas un peuple homogène, il y a plusieurs tendances politiques, il y a plusieurs idéologies et plusieurs racines, ma yella tessurfeḍ-iyi, hein, même d Imaziɣen akkit, mais il y a des régions qui ont cédé devant l'évasion des religions. Donc, ur zmireɣ ara ad s-iniɣ yiwen ḥemmel yemma-k, i k-pin aɣbel n tutlayt d nekkni kan, i k-pin taɛkumt, piyaḍ d nekkni kan, wi d-tṣaḥ lexṣara d nekkni kan, c'est le moment de dire basta, d nini da ulac lbuṭ surtout, hein, pour ne pas donner l'occasion à ce pouvoir illégitime di tmurt taqbaylit, malgré les négociations du FFS qui a cautionné des sièges avec ce pouvoir, il a négocié avec le diable, d ayen i d-isebganen s wudem unṣib. Pour une fois, yeffeɣ-d di le mensonge ar tidet. Nekk ad ten-snumreɣ, imi d-fkan udem-nsen s wudem unṣib. C'est quoi le parti du FFS, qui n'arrête pas de servir le pouvoir d'une manière directe ou indirecte, y compris le RCD aussi à la fois. Mes respects pour les militants de base. Atan imeslayen-iw, a Ɛumer a gma. Ma yella nwan ahat ad iqqim lḥirak-agi pacifiquement, ad d-iniɣ tidet kan, ɣelṭen aṭas di leḥsab-nsen, parce que les islamistes, il y a une vengeance historique. Ad kecmen s la violence, d acu kan cette fois-ci ad ddut tewwura-nneɣ. Nekkni tiwwura-nneɣ, nenna-d basta tamurt taqbaylit, et le terrain de guerre akka xedmen akka, basta mi tt-ɣlayet wallen, nekkni ur nettnaɣ ara s yisem n lǧihad, nekkni ma yella kra i nennuɣ, ad nennaɣ kan ɣef tmurt taqbaylit, ad nennaɣ kan ɣef référendum, anwa abrid ara tawi. Vive l'indépendance de la Kabylie, vive irgazen d tlawin yesseḥbibiren fell-as. Tanemmirt-ik a Ɛumer a gma, tefreḥ yes-k tmurt taqbaylit. Kra i tettmeslayeḍ nekk je note, nerfed ar yergazen d tlawin, amennuɣ d win yettkemmilen, awexxer deffir ulac, ur tufiḍ i d-yeqqimen, ulac lbuṭ, ulac, u tanemmirt-ik. Ar zdat, tanemmirt-ik a Ḥmed, merci. Tanemmirt a Ɛumer a gma. Donc, ad d-nini Yeḥya tanemmirt i d-ixedmen un petit récapitulatif ameẓyan ɣef tmuɣli-ines par rapport à les forces politiques n tmurt taqbaylit qui maintiennent le régime algérien di tmurt taqbaylit. I d-ixedmen daɣen une petite introduction ɣef lḥirak, ɣef l'enjeu i yellan mgal tamurt taqbaylit d wayen akk icudden ar ɣur-s. Donc, uqbel ma d-mmeslayeɣ nekkini, ad ɛerḍeɣ ad d-saliɣ sɛiɣ xemsa yemdanen dagi. Yella-d Afalku Aɣrib d amenzu. Ay Afalku Aɣrib, ixdem-iyi-d aucune réponse de la part de l'invité. Adrar ay uccen. Adrar ay uccen, atan ixdem-iyi-d ajout en cours, ttṛaǧuɣ-k a gma ad d-taliḍ. Ma ulac uɣilif ay atmaten-iw, a tiyessetmatin-iw, zuzret lqidar n tezmert. Azul ay adrar ay uccen. Azul fell-ak. Azul fell-ak, adrar ay uccen. Azul fell-ak ay izem, atan waya ɣur-k. Ma tzemreḍ ad ɣ-tceɛleḍ tafat-agi n wayi, iha, ma ur tezmireḍ ara, maɛlic. Ah, waxxa akka ur tt-id-ceɛleɣ ara. Neɣ ẓer nekkni, akken s-yenna yiwen wass, nekkni toujours neqbeḥ, di lweqt-nni qbiḥ tura. Y a pas de problème ay izem, atan ur ssawaḍ ara ɣur-k a gma-inu. Wallah, ma neẓra ansa ad nemyi. Normalement, amek akken i d-tenniḍ, akken normalement, ma yeɣli yiwen uqbayli deg winnat, en parlant de Lwennas Ḥemzi, par exemple, icebbeḥ-d Rebbi, mačči ama telliḍ d MAK neɣ d acu, bac akken ad défendiḍ, bac ad thedreḍ fell-as, icebbeḥ-d Rebbi d gma-k, akken qqaren akkenni, ur ḥemmleɣ gma, ur ḥemmleɣ wa t-iwten. Normalement, ad ffɣen fell-as, mi ad nettwali ḥaca rebɛa medden-nni kan, ṣḥab lmak-nni kan d-itteffɣen di tmurt bac ad heddren fell-as, mbeɛd le reste Leqbayel ttwalin-t d aɛdaw, amek i ttwalin ṣḥab lmak-agi, les hirakistes-agi, icebbeḥ-d Rebbi yerka wul-nsen. Wigad d-itteffɣen ɣer lḥirak, icebbeḥ-d Rebbi yerka wul-nsen, ttwalin ṣḥab lmak-agi, ccɣel am akken i d-nni imawlan-nsen neɣ d acu. Ttwalin d aɛdawen kter n le système algérien. Amek? Ak ttwalin d aɛdawen kter n le système algérien ahat. Exactement. Nekkini akka i ten-ttwaliɣ, parce que ttwaliɣ acu iḍerrun, par exemple, dagi di Fransa, di République, akken ad walin un drapeau n lmak, ad twaliḍ d Yeqbayel i yettruḥun, mačči d Aɛraben, d Yeqbayel i yettruḥun ar ɣur-sen, ar ṣḥab lmak-nni, bac ad ten-agressin. Ruḥ ad truḥem syagi, ḥaw ad truḥem syagi, ǧawab kan ǧahad d yar ixedmen. Ay, ḥa icebbeḥ-d Rebbi, même si tu n'es pas du MAK, muqel, itbeɛ, balak un jour ad d-tuɣaleḍ, axaṭer amek ad sen-teḍru wigad-agi, yiwwas ad d-uɣalen akk s axxam, ad d-uɣalen, xedmen yar ad d-uɣalen, teẓriḍ akka, parce que ad ruḥen, ad d-afen belli lḥirak-agi y a rien. Même nekkini, Nekk ad gezmeɣ s tidet a gma. Mi d-netturebba nekkni, amek i ɣ-d-rebban imawlan-nneɣ, ma txedmeḍ lḥaǧa n diri deg uxxam, zeɛma terẓiḍ lḥaǧa, txedmeḍ lḥaǧa berran-d fell-ak medden, ad teffɣeḍ seg uxxam, ad trewleḍ. Neɣ akka? Voilà, exactement. Acu d awal i d-teqqar yemma? Neɣ yemma-k, neɣ tiyemmatin, neɣ s umata, neɣ baba. Ruḥ ffeɣ aniwer k-ihwa, axxam ad k-id-ijmeɛ. Axxam ad k-id-ijmeɛ. Neɣ akka, donc, awal-agi d-tenniḍ akka d lmizan ay yezmer ad t-ikkes, axaṭer ad truḥeḍ aniwer k-ihwa. Ay bɣa deg ussan ass-a neɣ azekka axxam ad k-id-ijmeɛ. C'est pour cela ur zeggar ara akk s ayen n diri. Ur zeggaret ara kenwi. Anfet ad zwaren wiyaḍ, ad twalam amek i ɣ-kerhen wiyaḍ. Wigad nekk, llan wigad i ɣ-ikerhen kter, acḥal i ɣ-kerhen Yiɛraben. U d tidet, ur tḍerru dagi di Kanada, izem d ayen ad ttwaliɣ s wallen-iw chaque jour. Suref-iyi gezmeɣ kan ɣur-k. Nwat a Ɛumar, nwat di Fransa, mačči kan di Kanada, nwat di Fransa, amek i ɣ-kerhen Waɛraben, nwat di Lezzayer, nwat. Ass-agi déjà yiwet la vidéo akken ad tcircule sur internet, win yesserɣen l'insigne berbère, le Z-nni, neɣ akken. Tettwaliḍ ara? Waya ara, gma, ara d waya, cwiya kan ad hika. Am nniya ad hika. Akk, mais wigad-agi tura, les hirakistes-agi, teḍra-yasen ccɣel am tnuḍin, ttemqarɛen deg-sen, ad d-nuɣal ma ad yehḍer, parce que zen kini, je fais appel i wigad-agi smeḥsisen i Meɛtub Lwennas, est-ce que Meɛtub Lwennas-agi tesmeḥsisem akken tebɣam, tfehmem-t akken tebɣam, ur tefhimem ara akken d-iqqar? Icebba-yi-d Rebbi, yenna-yasen-d kullec ɣur-m. Uɣalen ccɣel ttnuḍin, qurɛen wa gar-asen, nihni amek akka d-nenna, yiwwas ad d-uɣalen s axxam am yir tiwelliyin, ad d-uɣalen s axxam. Wellah ar d ad d-uɣalen s axxam am yir tiwelliyin. Parce que lḥirak-agi wayen d acu, lḥirak-agi kecmen deg-s les islamistes. Ad tqelliben, wayen akk Yeqbayagi, wayen bla ur ḥemmlen ara. Wwḍen armi di Bgayet, di Tizi Uzzu, di Tubiret, teffɣem-d ad tessuɣem les slogans s taɛrabt en plus. Kul meqqar s teqbaylit ara tessuɣem a Tebboune, ruḥ ad truḥeḍ iḥerq ddin imawlan-ik, le système-agi ad tt-iḥuḍ, ad tɣennin s taɛrabt. Ad ten-ttarabizin, ad ten-ttarabizin s lḥirak-agi, ad ten-ttislamizin s lḥirak-agi, ad ɣ-ttekksen taqbaylit-nneɣ s lḥirak-agi, nihni wayen ɛemden. Ɛemden ttekkan. Mais ils attendent quoi? Tziḍ, des fois, tziḍ amek, des fois, teqqimeḍ akka, tu poses des questions, c'est wigad-agi, ččan iḥeckuyen, neɣ acu i sen-xedmen, ma akka ṭṭafaren wigad-agi. Ikellex-asen, ttkellixen, ḥwaǧen-ten ass-agi, tin-as inna Lwennas, ma ḥwaǧen ad d-siwlen, mi ɣef ukken ad ɣelqen, tturaren yis-neɣ lebda. Ad truḥem am zik, ad sen-d-tawim lḥeqq-nsen, ad sen-d-tawim lḥeqq-nsen i Waɛraben, mbeɛd ad d-tuɣalem s axxam. Ad d-tuɣalem ad d-tebrum i yiḥnaken-nwen. Uɣalet-d s axxam, a ddin n Rebbi, uɣalet-d ad d-uɣalen s axxam, ad d-uɣalen s axxam, afus deg ufus, afus deg ufus, nekkni i ten-iḥwaǧen, mačči d Aɛraben i ten-iḥwaǧen. Ččan nnif-nsen, ẓẓullen fell-as deg iɣeẓran, icebba-d Rebbi ur sɛan ara akk nnif. Wellah ar icebba-iten-id Rebbi ar d yaṛ-agi xedmen ma ad tteffɣen. Nekkini ad tcukiɣ ma ad ttwaliɣ les vidéos, ad tteffɣen. Ass-agi République teččur ass-agi di Paris daɣen. D Iqbayliyen-nneɣ akk. Ziḍ wi ttɛemmaren la République dagi, la place de la République, d Iqbayliyen ɣawam, d Iqbayliyen. Ass-agi walaɣ kra n tvidyutin a gma, icebba-d Rebbi dinna ad fehmen. Ila Meẓyan Ɛebban, parce que c'est quelqu'un à qui je tire chapeau, xas akken ur yettekka ara di lMAK, mais yessutuni Lwennas Ḥemzi. Amek i k-id-tenniḍ akka, t'es pas obligé ad tettekkiḍ di lMAK bac ad tɛeggdeḍ libérer Lwennas Ḥemzi. Wellah ar yettmeslay-d akken deg umikru, deg vidéo-nni ur zmireɣ ara ad s-sliɣ, tellement ila d-yiwen n tama-s ixeddem-as zzkara, yettɛeggiḍ les slogans s taɛrabt, et pourtant Meẓyan, il était en train de faire une intervention zeddigen, mačči d asexṣar, mačči d ayen nniḍen. Ma akka gma, acu ad txedmeḍ? Yak, espérons Illa daɣen yiwen, c'est un journaliste, Mourad Ait Mimoun, quelque chose comme ça. Win akken i yettaxren, akken i s- Dzayer TV, ouais. Non, mačči Bar TV i yella. Dzayer TV, Dzayer TV. Dzayer TV, ah. Winna daɣen-nni, il est pas du MAK neɣ le quoi, mais yessawal-d a Lwennas Ḥemzi-agi. C'est ça, ma tessawal, ma d gma-k, d gma-k, d gma-k. T'as pas le choix, tu es dans l'obligation. Ur neẓri ara, ur neẓri ara acu yeḍran meskin akked di lḥebs. Wigad-agi ad tteffɣen ɣef Aɛraben, ad ten-id-ssuffɣen, bac ad ten-id-ssuffɣen si lḥebs, ur tteffɣen ara ɣef gma-tsen, ǧǧan, c'est un jeune meẓẓiy di leɛmer, yesɛa acu yexdem, ur yukir ara. Kwan i yuker, meqqar, kwan i yenɣi, kwan i yexdem lḥaǧa, ad tsetḥiḍ yes. Ur sɛid d acu yexdem, ay aḥbibi, wa. Ur sɛid d acu yexdem, ayɣer ur teddum ara akked-s, ur ttsetḥin ara, ur sɛin ara nnif a Waɛmer. Ičča nnif, ẓriɣ amek i s-yenna Lwennas tura, mačči tin akken ay d-theddreḍ akken, bon, je t'aime bien, tu sais, depuis que t'as commencé les lives, nekkini ttwaliɣ-k, xas ur ttinterveniɣ ara tout le temps, mačči, mais ttwaliɣ les lives-inek. Mais tin akken teqqareḍ akken, xas wa d akinna, yenna-yak Lwennas, yenna-yak win iɣiḍen ad as-neɛfu. ur yeksan ḥedd lɣerḍ-is. Aya, wi ɣ-iḍen ad, neɣ amek akka, bon, truḥ-iyi, j'ai un peu de, wi xedɛen ad as-necfu, ad t-nessemlil d lfeɛl-is. Ouais. Ijba-d Rebbi, quand on cite certains noms, ugaden i d axdaɣ i xedɛen, ad nessemyid ifɛayen-nsen, ulac tin akka semḥeḍ, di lweqt-nni qbiḥ tura. Quand tu me parles de Karim Tabou, yeffeɣ-d si tesdawit yeɣra. Aha nehḍer-d, on sait, neẓra tansit, tamurt-is tefka-d irgazen, tamurt-is tefka-d izmawen, yeffeɣ-d si tesdawit, yeɣra, yessen, yefhem. Ma yehḍer ɣef Meɛtub Lwennas, iqqar-ak winna, mbeɛd asmi, zik-nni iqqar-ak winna, wa mbeɛd asmi d-iḥḍer yebɣa ad d-yawi ccɛeb ɣur-s, wa yettader-d Meɛtub Lwennas, wa mbeɛd di l'université ihedder Monsieur le Président, yawed-as-d i tnan Meɛtub Lwennas. Non, je suis vraiment désolé, di lweqt-nni qbiḥ tura, nekkini Karim Tabou, c'est pas mon frère, parce que yeẓra acu ixeddem, il est conscient. Yeẓra. Yeẓra acu ixeddem, ay ixeddeɛ atmaten-is. Quand je parle de Yabda Mina, bayak ugaga d-itteffɣen ɣer lḥirak, les jeunes-agi ddan msakit deg winat, wi ttwakelxen, mais yiwen am Karim Tabou yettwakelx ara, ay aḥbibi, yeẓra acu yexdem. Yeẓra wa t-issexdamen, yeẓra acu ara ixeddem, et cetera. Ur ttsetḥiɣ ara ad t-id-iniɣ, neɣ nekkini pour moi, mačči d argaz, mačči d yar, mačči d ikdubat, mačči d mmi-s n wedrar, mačči rien du tout. Mačči d aqbayli, mačči d mmi-s n teqbaylit. Yaq ad d-ini, lweqt-nni qbiḥ tura, parce que d ayagi i d-iqqimen. Teqqim ara tin akken i s-yeḥnan, yaq mi d-yuyi yiwen di live, yaq asen-d-igerrez, asen-d-icebbeḥ takravat. Imwa-nni ɛeddan i d-uya akked yiwen n gma-tneɣ, cebbḥeɣ-asen takravat, ur sen-d-ǧǧiɣ s ssebyan, ur sen-d-ǧǧiɣ s kullec, ur sexṣareɣ ara, parce qu'il y a des familles qui regardent, mais ur d-ǧǧiɣ ara akk s ukeffar, keffreɣ-ten akk. Nniɣ-as, kenwi mačči d irgazen, kenwi ur teswam ara, ur tesɛim ara nnif, di kullec. Parce que ayɣer? Ad twaliḍ atmaten-ik aɣellen, ad twaliḍ atmaten-ik acu ttqelliben, ad ttqelliben ad k-d-awin ayen yelhan, kečč ad ten-tiniḍ aɛraben. Ay teffɣeḍ ɣer lḥirak di Tizi Wezzu, ad teffɣeḍ ɣer lḥirak deg winat di Tubiret, di Bgayet, en plus ad tɣenniḍ s taɛrabt. Yaq di lweqt-nni qbiḥ tura, di lweqt a Ɛumar, ẓriɣ, di lweqt n leqbaḥ tura. Iɛaṣu afus deg ufus, ur sɛiɣ ara aṭas n lehdur ad d-iniɣ, je suis un peu fatigué. Afus deg ufus. Lehdur-ik, tanemmirt-ik s tussda. Rebbi, as-nini kan, as-nsiwel toujours ar dukki Iqbayli, ma yeɣli yiwen di Tizi Wezzu, icba-d Rebbi, teɣli Bgayet, teɣli Tubiret, ma yettwaḥqer yiwen di Tubiret, nekkni akk i yettwaḥeqren, di Tizi Wezzu ama di Bgayet, as-nini uɣalet-d s axxam. Uɣalet-d s axxam, nekkni y a pas de problème, tawwurt teldi. Tanemmirt-ik a yesem, s tussda, tikkelt nniḍen, bonne continuation, salut. Tanemmirt-ik s tussda, tanemmirt-ik ɣef lehdur-ik. Ugan, atmaten-iw akka i d-qqaren ssalit-iyi-d, iqa ḍelben deg tinubga, donc qbel kan ma d-sɛeddiɣ, ad d-saliɣ Muḥend Uharun, d netta i yellan d amezwaru, ad awen-d-rreɣ, xaṭer nehder-d ɣef tezlatin n Lwennas, win yebɣan ad d-yerbeḥ ccɛeb ɣur-s, ad d-sɛeddi Lwennas. Ur ẓriɣ ara, awal-a, sincèrement, lehḍra-agi qqareɣ-tt-id souvent, atan dadda-agi ur d-isbeggen ara udem-is, mais je lui tire chapeau parce que yenna-tt-id à sa façon, à sa manière. Est-ce que nsemmeḥ-as i Lwennas akken i nebɣa, neɣ nsell-as akken i yebɣa ad aɣ-d-yini? Ad wen-d-rreɣ nnefs kan n tezlit-ines. Nwan ɣallen lḥukm. Ad d-saliɣ d wayeḍ, Muḥend Uharun, mbeɛd yella Ben Bacir Mumuḥ. Ad t-id-mistebɛen dagi, aytmaten. Lqebla ar d as-neknu. Acku bezzaf tɣeḍlem, acku lḥeqq tɣeḍlem, win ad ten-ixalfen, as-ssifgen aqerru. Ma d wigi i nay d inselman, nufeq ɣer-sen, mreḥba s yir deɛwessu. Mreḥba s yir deɛwessu. Muḥal ad fehmen ur ssefhamen, muḥal ad fehmen ur ssefhamen. Xlaṣ di lefḍa. Ma sɣ uzekka ar ten-ineqḍen. Nettu-t ma sɣ uzekka ar ten-ineqḍen. Azul a Mass, a gma-tneɣ Ɛumer. Azul fell-ak a gma Muḥend, azul fell-ak d aḥmayan. Atan, lḥemdulillah, tuyiḍ-d ay izem. Ma azul fell-ak ay izem nniḍen, xas akka negzem tizlit yesɛan azal d ameqqran. Ad tt-nkemmel tikkelt nniḍen. Ulac fell-as, ad tt-nkemmel tikkelt nniḍen. Cbiɛ-d Rebbi teṭbeɛ-d si tazwara, twalaḍ à peu près ɣef wacu d-nettmeslay. Donc, fiḥel introduction, atan wawal direct ar ɣur-k a dadda. Mebla annect-agi, sliɣ-d kan i ugzul n watmaten-agi iɛeddan, sliɣ-as déjà i gma-tneɣ Yeḥya, meḥsub ur s-sliɣ ara akk i wayen akk i d-yemmeslay, mi sliɣ-d i ugzul déjà, yexdem-d agzul d ameqqran. Ma tanemmirt-nnes d ameqqran am Yeḥya, am gma-tneɣ-agi iɛeddan d aneggaru, i d-yefkan agzul d ameqqran. Donc, toujours ɣef temsalt n tmurt taqbaylit i d-nhedder, ɣef teqbaylit, ɣef tmurt taqbaylit. Nekkini ɛaceɣ iseggasen-nni, les années 90 dihin, ɛaceɣ-ten u ɛuseɣ. Asmi llan, ça veut dire, asmi d-innulfa le terrorisme-agi, nekkni tudrin, nekkni i iɛussen ɣef tudrin. Acuɣer? Acuɣer anda nniḍen akk leǧwayeh nniḍen ḍran-d les massacres, les carnages, i tmurt n teqbaylit ur d-ḍrin ara? Axaṭer d nekkni i iɛussen ɣef tudrin-nneɣ. Kul yiwen yesɛa s nnuba-s. Nekkini ɛusseɣ s ubeckiḍ d wiyaḍ nniḍen, kul yiwen ad iɛass nnuba-s. I wakken ur xeddmen ara les carnages i tmurt taqbaylit, akken i tt-xedmen di leǧwayeh nniḍen. Donc, asmi d-iḥḍer yeḍra-d akk wannect-agi, ass-agi tura yebɣa yuɣal wannect-nni, les islamistes-agi bɣan ad, ccɣel n cceḥna i ṭṭfen i tmurt taqbaylit. Ça veut dire ccɣel am akken n cceḥna i ṭṭfen, amek armi tamnaḍt-agi n tmurt taqbaylit ur tekni ara. Ça veut dire knant akk tiyiḍ, ur tekni ara. Lameɛna tamurt taqbaylit tesɛa amezruy-is. Uqbel déjà ass-nni n Lezzayer, semḥ-iyi, les écouteurs-agi sellem-d akkagi, j'espère sellem. 100%. 100%. Dɣa rebḥa tafat. Donc, ça veut dire, ilaq ad seknun tamurt taqbaylit. Ur tekni ara deg useggas-nni iɛeddan, après asmi d-teḥḍer Fransa, mačči nekk ad d-iḥkun amezruy, asmi s-semman Lezzayer, l'Algérie, ainsi de suite, tamurt taqbaylit rran-tt-id ɣur-s. Safi, widak, amek ara k-d-iniɣ, igrawliwen-nneɣ i yennuɣen ɣef Lezzayer, nnuɣen sɛan nniya, neɣ d ungifen, ur ẓriɣ amek ara sen-semmin, ttwakellxen i teswiɛt-nni, mmuten ɣef tmurt n Lezzayer. Axaṭer ikun ad neḥku ayen yeḍran, ça veut dire, temsalt n la crise 1949, ɣef les berbéristes yemmuten dinna, ama d Lɛim Camer, d imeddukal-is, bien évidemment. Lukan Ɛebban d wiyiḍ, imi gezzen i teswiɛt-agi, imi gezzen i teswiɛt-nni, aniwer i tetteddu, balak ass-agi ur d-nettwali ara, ha? Neɣ mačči akka tili. Mačči akka tili, tili ass-agi ur d-nettwali ara i tqerract n wass-a. Après, aql-aɣ ass-agi i tqerract. Ǧeɛlen meḥsub nutni d nniya i sɛan, mačči d ayen ad nnuɣen zeɛma ad ḥellin tamurt. Et finalement, d nutni nɣan-ten widak-nni i fi-nnuɣen. Voilà. Umbeɛd taqbaylit-nni, ǧiha-nni-nsen tuɣal tettwaḥqer gar leǧwayeh nniḍen. Lukan ad yekcem ar wanda nniḍen, ça veut dire, toujours amennuɣ yettekk di lǧiha-agi neɣ i tmurt taqbaylit, meɛna umbeɛd yettwaḥeqren toujours d widak-nni. Umbeɛd ass-agi, waḥed 4 yyam-agi neɣ acu xedmen anejmuɛ i Xerraṭa. Xerraṭa yerna d tamnaḍt n tmurt taqbaylit. Imi ara txeẓreḍ akka. Meɛna les années 90, cfiɣ akken i lvot-nni, les élections législatives de décembre 91, i yi-voté akken. Dinna. Ha? D lfis i iɛeddan di Xerraṭa, majoritaire. Voté en 91, voté teswiɛt-nni, bon, même Mass aselway, Ferḥat Mhenni, ibedd d député, lǧiha ilul akk d Iɛeẓẓugen. Donc, voté teswiɛt-nni, voté pour les RCD. Ferḥat les RCD i yella teswiɛt-nni. Ur iɛedda ara les RCD d'ailleurs. Bon, ma nehder ɣef temsalt-agi, mačči am wa iɛeddan i Xerraṭa, iɛedda le FIS en première position, deuxième position, le FLN. Le FFS en troisième position. Donc, ass-agi tura ma yella icuman-nni ttɛeggiḍen ass-nni, ssmana-agi iɛeddan. Ɛli Belḥaǧ. Ɣef Ɛli Belḥaǧ. Ifran, ça veut dire, if llan 200 000 morts, neɣ kter n wannect-agi. Ɣef uɛrur-is, ɣef ddeɛwessu-ines, rran-t d argaz, i Ferḥat, i leɛmer yumes, deg wasmi d-yekker d amennuɣ, ama s ccnawi, ama di le MCB, ama di le RCD, asmi iwala belli d ttmesxir, ass-agi yexleq-d le MAK, d irgazen nniḍen, mačči weḥd-s i yella, yuɣal d ccmata. Amek yeɛni lɛebd yesɛan allaɣ, yetteddu s wallaɣ-is, ara yefreẓ timsal yecban tigi? Ad d-yerr tikwal amdan ad yeqqim akkagi weḥd-s, ad yettmeyyiz quand même, d amdan ay telliḍ. Amek? Un terroriste, un criminel, pareil. Terram-t d argaz, win yettnadin ad yili liser, ad d-teɣli talwit ɣef lɛibad, yuɣal d ccmata. Ruḥ tura kečč fhem, nekk tikwal la yi-d-ɣlin imeṭṭawen ma ttwaliɣ timsal yecban tigi. Ad k-d-iniɣ, a gma-tneɣ Ɛumru, nekkini ḥemmleɣ mliḥ leqdic-ik, ttwaliɣ les vidéos-inek, am kečč am atmaten-nneɣ nniḍen, tajmilt-nwen d tameqqrant. Ma d-nettmeslay ɣef temsal yecban tigi, tikwal bnadem, c'est de l'émotion, ça veut dire bnadem ad yekcem l'émotion-nni, ad t-iɣiḍ lḥal. Xaṭer nekkni nedder tidyanin-nni yecban tidak-nni, ama les années 90, neɣ en 2001, di antik, ur d-nehder ara ɣef 2001, on était dans des émeutes-nni, l'écran, l'écran, la marche du 14 juin. D'ailleurs, d asmekti kan amecṭuḥ ad xedmeɣ, twalam ddurt-agi iɛeddan, ahat twalam di Facebook taqcict-nni meskint i d-ufan deg Iɛekkuren. Ẓriɣ ma yella twalaḍ kečč a Ɛumer neɣ xaṭi? Ouais. Eh ben, tinna, aṭas mi tt-id-ufan, ufan d baba-s, d baba-s i tt-yenɣan. Acuɣer i d-uddreɣ tagi, yeɛni, d baba-s i tt-yenɣan, baba-s-agi n lǧiha-nni-nneɣ. Tma, si lǧiha-nni-nneɣ, yenɣa déjà mmi-s, mmi-s-nni ssneɣ-t, Crif i s-qqaren. À l'époque, il était un police communal, s waten i xelqen-d la police communale, un police communal i tɣiwant Ifiɣa. Donc, ixeddem deg yiḍ. Yenɣa-t baba-s, win yenɣa-t, ça veut dire, yenɣa-t d amezwaru, yelli-s-agi i yenɣa ssmana-agi, ça veut dire, 20 sna après, iɛawed-as. Mais asmi yenɣa mmi-s-agi, acuɣer i t-yenɣa? Parce que yexdem lbaṭel ɣef yemma-s yakk d watmaten-is, taddart-is, ça veut dire, akk d taddart-iw ur bɛident ara, c'est lǧiran. Umbeɛd, ayen i d-yeḍran akken yeḍra-d, yenɣa-t, après ṭṭfen-t ar lḥebs, mi serrḥen-as-id la veille de la marche du 14 juin 2001. La marche-nni lliɣ nekkini. Serrḥen-asen-id akk yimeḥbas, d'ailleurs, les repris de justice, serrḥen-asen-id, fkan-asen-id lemwas d wayen nniḍen, i wakken ad infiltrin i la marche-nni, i wakken ad sxeṣren la marche-nni. U fkan-asen-id la carte blanche. Netta déjà serrḥen-as-id gar widak i mi d-serrḥen. Donc, asmi d-yeḥḍer serrḥen-as-id, yuɣal, yufa-d tawacult-nni, iɛawed zzwaǧ, izdeɣ, yufa-d axxam deg Iɛeẓẓugen. Donc, yesɛa-d dderya, taqcict-agi yesɛa-tt-id akked tmeṭṭut nniḍen. Yexdem, ça veut dire, iɛawed yenɣa yelli-s nniḍen. Ansi akk i d-yekka wannect-agi, yekka-d deg udabu. Ça veut dire, lukan d-yesḥekmen asmi akken yenɣa mmi-s-nni, ur s-tt-serrḥen ara bac ad iwet Leqbayel en 2001, tili yezmer lḥal yelli-s-agi ur d-iḍerru ara wannect-agi, lbaṭel-agi n wass-agi. Meɛna ɛemden akk i wannect-agi, i wakken ad sxeṣren tamurt taqbaylit, i wakken tamurt taqbaylit ad sen-teknu, ad sen-teknu s izagluwen i ɣ-d-xelqen i nekkni, malgré tugi ad teknu, ilaq ad d-afen s wacu ad teknu. Ulac yeɛni ddel. Ur tkennu, bien évidemment. Ur tkennu, bien évidemment. Ulac meḥsub lhemm. Ur s-sɛerḍen ara i tmurt taqbaylit tgumma ad teknu. Teknant akk leǧwayeh-nni, anta ur tekni ara, deg idammen i yella wannect-agi. Umbeɛd, d acu i ak-iqerḥ lḥal, amek llan Leqbayel nniḍen ar tura mazal ur ukin ara s tedyanin yecban tigi. Ça veut dire, mazal-iten ttuɣalen d les esclaves i iberraniyen, i waɛraben yakk d les islamistes, wala ad d-bedden, xaṭer yenna-yas win n zzman, menyif ad tesɛu taqwart n 4 lmitrat, xas ad setteɣ leḥcic, xas ad setteɣ leḥcic, neɣ ad setteɣ abucic, neɣ zzan di lḥerm yakk d lɛezz, wala ad iliɣ d amerkanti i ddel. D amerkanti i ddel. Meɛna aṭas n Leqbayel ur neẓri ara, mazal ur ukin ara, j'espère azekka ad d-akin belli ad ḥṣun. Xas akken adabu-agi yeffeɣ-d ɣef lɛibad merra, deg tmurt taqbaylit yeffeɣ-asen-id sin iberdan, ilaq ad tiliḍ, ad s-tebɛeḍ ičumar, neɣ ad s-tebɛeḍ leḥkem amesbaṭli. Ur ḥṣiɣ ara belli yella ubrid nniḍen, abrid n talwit, abrid n tlelli, abrid n yiseɣ, yella tagi n tmurt taqbaylit d tilellit. Ilaq ad yili d ilelli. Ama d lmak, ama d wiyiḍ nniḍen, mačči ḥaca lmak i yellan, llan les indépendantistes i yettnadin bac akken, d acu d lmak i ixeddmen, bien sûr, amennuɣ ameqqran. Ça veut dire yella ubrid wis tlata, ad tiliḍ d ilelli, ad tiliḍ d aqbayli, nekkni nettnadi kan ad nili d nekkni. Ur nebɣi ara ad nili d wid nniḍen. Bac ur ttɛeṭṭileɣ ara, moi j'espère ad iliɣ, lliɣ-d fessusit ɣef lexwaṭer-nwen. Tanemmirt-ik s tussda ɣef les détails i d-tefkiḍ, aṭas i swan ay aḥbib-iw. Tanemmirt-ik a dadda, k-iɛuzz Rebbi, ar tikkelt nniḍen dihin. Ar tikkelt nniḍen a Ɛumer, qim lehna, iḍ aseɛdi. Au plaisir, merci. Kif acu d-ihḍar, ttma yefkan-aɣ-d kra, netta d argaz ameqqran, d win i iḥeḍren tiyufa, d win i d-iɛacen tiyufa n 90 ɣer d asawen, mačči nekk i d-yuyin iḍelli akken t-id-qqareɣ toujours ad d-imeslayen deg ubda lpugan-agi. Yenna-d kullec bɛid Rebbi. Ulac acu ur yexdim ara le système algérien di tmurt taqbaylit i wakken ad teknu ur tkennu ara. Yuder-d yiwet tezlit dadda-agi, ad tt-id-rreɣ Lwennas, en attendant ad d-saliɣ win i, axaṭer aṭas n yemdanen i d-iḍelben aytmaten-iw tinubga, win i yellan après waki, Ben Bacir, Mumuḥ Mumuḥ, 30 secondes a gma, ad k-id-acceptiɣ. Ad nsel kan i lehdur-agi i d-yenna dadda, bac ad ten-id-nesmekti ad sen-slen medden. Weṣṣaɣ-k ay ḍrif, ttmeyyiz rẓen tikli. Ma tqerrbeḍ asif, zger-d ɣ-ittawi. Taḍsa qbel nettɣurru, tessawal i deɛwessu, yeldi yejri yefri. Tɛebbuḍ bnadem i ileḥḥu, mezrem i yettsuḍu, nezmer siwa Rebbi. Winna k-sferḥen s tidet ur nesɛi ara ddwa, d netta yesseklen lqut ur tettḥaz ara. D bnadem akka i k-sferḥen, d netta ara k-inefḍen ma yella ur tebniḍ ara. S kra n wemdan yettamnen ayen yakk zerɛen medden, sseqf-is yezga yeɛra. Win k-d-yesteqsan liḥala-k amek tella, s taḍsa n wuglan, zmum-yas ad yesteqneɛ. Win-as qlil labas ɣef yiḍ yezga yuli wass, ɛreq-as ayen yebɣa. Hḍer-as f lǧebba d lkas, d wanda akk wwḍen leǧnas, ul-iw ur s-tessenɛat ara. Ur ttamen ara kra ad tt-yesker, ad k-yeḥwiǧ ass-a, azekka ad k-iḍeqqer. A win k-yennan ma teḥṣiḍ, anwa laṣel i d-temɣiḍ, ini-as d mmi-s n Lezzayer. Yewɛer lweqt usemmiḍ, yewɛer ma k-id-yerr lḥiḍ, yewɛer ubrid n liser. Tewɛer lweqt usemmiḍ, yewɛer ma k-id-yerr lḥiḍ, yewɛer ubrid n liser. Imeslayen n Lwennas ilaq ad ten-nefhem akken iwata ay aytmaten-iw, a tiyessetmatin-iw, mačči d lehdur kan. Mumuḥ-nni iṣubb, a gma-inu Ben Bacir, atan yella dagi tout de suite. Après ddaw-as yella Dda Ḥmed. Ay izem, aql-aɣ qebleɣ-k-id, ttṛaǧuɣ ad accepteḍ kečč ixedmen agent en cours, ay izem. Mumuḥ Ben Bacir, quelque chose comme ça, dadda, atan ixdem-iyi-d agent en cours. Qebleɣ-k-id nekk seg idis-inu, qebleɣ-k-id. Yegguma ad d-yali. Ad d-nesɛni Ifer nerna-d. Ay Ifer ɛzizen, aql-i qebleɣ-k-id a gma-inu, ihi. Connexion Ifer. Allô. Azul fell-ak d aḥmayan a yizem. Azul, ça va? Sway fell-ak. Wellah ar ça va. Acu bɣiɣ kan ad ken-d-mmeslayeɣ ɣef l'affaire n weqcic-nni yellan deg lḥebs, deg Leqliɛa, Lwennas Ḥemzi. Ilaq ad nili ɣer tama-s, ilaq ad nili ɣer tama-s. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ win yessnen imawlan-is, neɣ win yessnen les avocats-ines, ad d-ifk numéro de décret-ines, ad sen-nceyyeɛ des lettres, neɣ ad sen-nceyyeɛ le mandat, parce que la période-a n corona ulac apalwar. Donc, ma yella nezmer ad sen-nceyyeɛ le mandat, kra win yezmer, 100, 200 alef, yesɛa le droit ad iffeɣ une fois deg ssmana, ad ixdem lkantina, ad d-yaɣ des objets ad yečč, parce que lmakla n lḥebs, d lmakla catastrophique. Je suis quelqu'un i yessnen lḥebs, ssneɣ Lḥerrac, ssneɣ Leqliɛa, donc ɛelmeɣ f acu i d-ttmeslayeɣ. Donc ma yella la famille-ines neɣ les avocats-ines ad d-fken numéro de décret-ines, tella daɣen nezmer ad sen-nceyyeɛ tabrat, quand même ça reste un soutien moral, nekk asmi lliɣ deg lḥebs. Tusa, ur qqimeɣ ara aṭas, qqimeɣ tlata wagguren, nnuɣeɣ d police deg Xerruba parce qu'il m'a insulté. Leḥqent-iyi-d deux lettres deg 3 mois-nni, je te jure que ça a été, ils m'ont accompagné les lettres-nni, ɣriɣ-tent, iɛedda deg 50 iberdan. Donc, ilaq Leqbayel ad nili solidaires, surtout. Je suis pas de MAK, mais d aqbayli, fehmemt-iyi-d, iɣaḍ-iyi uqcic-ayi, parce que yekcem f lbaṭel. Ilaq ad nili ar tama-s. Ilaq ara ad nettxtiret waḥi mna ad nilit. Fehmemt-iyi-d, win d lmak parce que yekcem, parce que d amakist, parce que ur ttiliɣ ara deg tama-s. Non, c'est faux. Kra win ikcem f l'idée-ines, ilaq ad t-nsoutenir, ayetma Leqbayel, ilaq ara ad nexdem l'indifférence gar le détenu d wayeḍ. Mačči ad soutenir X ou Y, u ad ǧǧeɣ yemma d aqbayli. Est-ce que, j'espère que j'ai transmis le message. Kečči a Ɛumar, kečči, vous êtes un militant quand même, tettwassneḍ deg les réseaux sociaux, tesɛiḍ aṭas n tmusniwin. Ma yella tesɛam l'avocat-ayi n Ɛumar, n Ḥemzi-ayi, neɣ waḥed wayeḍ-nni, amek isem-is, Ǧamal, c'est ça? Ǧamal, ouais. Ad fken numéro d dikru-nsen, ad nsi as-nɛawed, win izemren ad sen-iceyyeɛ par mandat 100, 50 000, win izemren ad iceyyeɛ la lettre ad iceyyeɛ, quand même ça restera un soutien moral pour eux, yerna la période-agi akken i k-d-nniɣ izgel le corona, ulac les parloirs, donc imawlan-nsen ur zmiren ad sen-awin lmakla, donc nutni sɛan droit une fois par semaine ad kantinin deg lḥebs, ad d-aɣen lqeḍyan, ad ččen lgaṭu, et cetera. Donc, da zemreɣ ad proposer anki, je suis quelqu'un i yessnen lḥebs Leqliɛa, i yessnen lḥebs Lḥerrac, ur tezmireḍ ara ad tiniḍ din uma yiwen wass, fehmemt-iyi-d, ur tezmireḍ ara ad tiniḍ din uma yiwen wass, donc ilaq ad nili waytmaten-nneɣ deg le moment est difficile. Une fois ils sont libérés, imir-nni ça sera une autre histoire. J'espère que j'ai transmis mon message à Ɛumar. Tanemmirt-ik s tussda a gma, c'est un grand plaisir ma tesleḍ yiwen d aqbayli. Xas akken ur yettekka ara s amussu n ufran iman n lmak, mais deg uqerru-s iqqar-d aqbayli ad beddeɣ ɣer gma. Je suis pas contre ad tessutuniḍ Racid Nekkaz neɣ ad tessutuniḍ Xaled Drarni neɣ X neɣ Y, mais zwar qbel di gma-k, yettidir i baṭi. Atan tenniḍ-d d amdan n lḥebs, nekk ad k-d-iniɣ Lwennas d Ǧamal ɛeddan fell-asen, yiwen iɛedda useggas d nnefs, yiwen qrib ad ilḥeq aseggas d nnefs. Tanemmirt-ik a Izem, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt, bon courage. Merci. Compte les avocats-ines neɣ imeɣnasen, nekkini je rends hommage i tikkelt nniḍen, widak i ibedden ar ṭṭerf-is, widak i yellan ar idis-is, widak i yellan akka tura 3 ayyam-agi ar lḥebs n Leqliɛa, dans l'espoir, ttraǧun ad d-iffeɣ. Ila henna fi henna tura. Ḥenna fi ḥenna, neɣ henna fi henna. Azul fell-awen a Izem. Azul a Izem, wa, azul fell-ak s tussda. Ad twali aceggaɣ aẓḍun, niɣ aẓḍun balak am ara bɣiɣ xedmem d Ṛebbi-nni d Ḥmed Aberkan. Ḥmed Aberkan, siwleɣ-as, sliɣ-as siwleɣ, yerna c'est un très sujet très important, sliɣ-as siwleɣ. Iɣra-d di Facebook-agi, nekk yeskiddib ɣer Facebook-agi seg wasmi lliɣ di tmurt, ça fait plus 15 ans, acu ya, isem-is Ḥenna fi Ḥenna, ur tbeddileɣ ara. Balak netta mi d-iɣra isem-nni, iwa c'est un faux profil neɣ acu, ur yebɣi ara. Maɛlic a gma, atan uɣal ar ɣur-k, icba-d Ṛebbi tebɛeḍ-d srid ɣef wacu d-nhedder, tebɛeḍ-d fiḥel nexdem introduction, atan usawaḍ ar ɣur-k a Izem. Ah, wa daba tzeggam akken win ila ihḍer-d akken ɣef Karim Tabou, ihḍer-d akken, bon, après, kan ciṭuḥ ad k-d-nsel, kan ciṭuḥ ad k-d-nsel. Iwa akka ad tesleḍ? 100%, tanemmirt-ik. Voilà, telha. Nniɣ-ak parce que juste daba kan seg yiman mi d-ihḍer ɣef Karim Tabou. Nekk sɛiɣ kan yiwen n wawal ak-t-id-iniɣ, a gma-tneɣ Ɛmer, la suivi-k, c'est la dernière fois mi tessiwleḍ i Dda Ḥmed, tkecmeḍ, capteɣ-d kan isem-ik. Kecmeɣ-d ar profil-inek, dɣa ufiɣ-k txeddmeḍ les lives intéressants, txeddmeḍ les sujets intéressants, dɣa suivi. Tanemmirt-ik s tussda a Izem, tanemmirt. Mačči d aɣbel a Izem. Après, mi ara nniɣ-ak, yella yiwen n problème nekkni s Leqbayel. Dɣa zik lliɣ heddreɣ deg yiwet la marche dagi di Paris i d-ihedder, nniɣ-as ẓriɣ d acu i k-d-nniɣ, nniɣ-as nekkni s Leqbayel nennuɣ nexṣer. Nniɣ-as nennuɣ nexṣer, nniɣ-as donc, les années 98 ttruḥuɣ ɣer l'école, les gendarmes kkaten-aneɣ s les ballons plastiques. Sɛiɣ ameddakel-iw jusqu'à au jour d'aujourd'hui, il est handicapé, Rifiw. Il a été touché dans un ballon plastique à l'âge de 8 ans. 8 ans, 9 ans. On a été traumatisé deg uqerray-nneɣ. D'ailleurs, tura dagi tmurt ad twaliḍ agendarme neɣ police ad tugadeḍ. Ad s-tiniḍ acu akka. Dayen, kecmen, traumatisé iqerray-nneɣ. Nniɣ-as tura nhedder. Nniɣ-as puisque kunwi d le MAK, nniɣ-as nekk d aqbayli. Justement, ayen akka d-yenna wagi, nekkini tabaɛ le MAK-agi, y a pas de problème, d Leqbayel, d atmaten akk, y a pas de problème. Nniɣ-as nekkini le problème, nniɣ-as anda twaliḍ Ferḥat Mhenni, nfan-t-id si tmurt. Ferḥat Mhenni, nfan-t-id si tmurt, ulac win d-ineṭqen. Ulac win ineṭqen. Weḥd-s iẓeddem, weḥd-s yettqabal, weḥd-s. Il défend sa liberté, il défend sa culture, il défend taqbaylit. Je le respecte, tfehmeḍ? Mais le problème, nekkni s Leqbayel, merra amek nexdem, ad k-d-fkeɣ yiwen lemtel. Amek akken qqaren aɣyul, aɣyul ḥacakum. Ad d-teddmeḍ aɣyul tura akka ad t-tesserseḍ weḥd-s. Ad s-d-tawiḍ ilfan, imcac, iqjan, yettnaɣ ara. Ma s-d-tawiḍ aɣyul ad inaɣ. Ayɣer? Yax aɣyul d gma-s. Ma tesserseḍ aɣyul ad inaɣ akked-s. D lewhayem. Ça veut dire, nekkni akken i nettwaxdem. Ça veut dire, au jour d'aujourd'hui, ulac win umi tefkeḍ laman. Ulac win umi tefkeḍ laman. Mačči yukli. La confiance gar Yeqbayliyen ay izem. Nekkini l'objectif-inu amenzu, l'objectif-inu, mon premier objectif à travers mes lives, c'est de redynamiser la confiance gar Yeqbayliyen. Ad nerr laman gar Yeqbayliyen. Wagi d lsas. Fehmeɣ-d mliḥ message-inek ay izem. Voilà, yerḥem waldik, tfehmeḍ-iyi-d. Nekkini le problème, zik ttruḥuɣ ɣer les marches, asmi lliɣ di tagi i d-hedder, asmi lliɣ Tizi Wezzu. Le problème, amek xeddmen akka, win ad k-sersen kečč d amezwaru, ad tqableḍ taswiɛt, après imiren mi d-ruḥen ad nani win kullec. Nekk sliɣ d Rebbi ivri d abrika, asmi lliɣ Tizi Wezzu, ččiɣ lacrymogène à l'âge de 10 snin, 11 n sna. Ugad yemmuten, win yemmuten yemmut, celui qui a perdu son œil, il a perdu son œil. Celui qui a devenu handicap, yuɣal d l'handicap. Ugad wwin iṣurdiyen, wwin iṣurdiyen ɣef uzagur n wutmaten-nsen. Ayɣer a gma-inu? Ayɣer a gma-inu, ayɣer? Ayɣer ad nelḥeq? Iḍelli yuliɣ-d, kecmeɣ-d yerna nniɣ-as ad waliɣ ma txedmeḍ les lives, la rsiɣ ad k-d-siwleɣ iḍelli, puisque iḍelli sɛiɣ cwiya lweqt. Ufiɣ-d un live, isem-is yiwen n groupe akkagi dagi di Lalman, le groupe n Lalman, isem-is d taqcict akkenni, yuli-d yiwen yerna d aqbayli. Wallah, Ɛumar yerna d aqbayli. Ccɣel amek akken ikemmas ad yettqeṭṭiɛ di Leqbayel. Ikemmas ad yegzem akken cwiya, dɣa teṭṭara akken i tekka-as nniɣ-as lɛar d as-ssiwleɣ. Dɣa taksibti tessiwel-iyi. Nniɣ-as d acu m-d-nniɣ-as hedder s tṛumit. Ak teqqar hedder s taɛrabt, nniɣ-as heddereɣ ara s taɛrabt. Nniɣ-as je te parle avec quelle langue empruntée, nniɣ-as nekkini je parle pas en arabe. Soit m-d-hedder s teqbaylit tfehhem, soit m-d-hedder s tṛumit tfehhem. S taɛrabt m-d-heddreɣ ara. Nniɣ-as kunwi yaxi s Leqbayel nefka-yawen, nniɣ-as yaxi kunwi yaxi nekkni s Leqbayel nefka-yawen tamurt. Init-aneɣ-d acu txedmem i Lezzayer. Nniɣ-as le dernier truc que vous avez fait, l'aéroport, il a coûté combien de milliards de dollars? Ad tṣubbeḍ ad tkecmeḍ ɣer les toilettes, wellah ma tzemreḍ ad tkecmeḍ si rriḥa. L'aéroport n Lezzayer ajdid. Nniɣ-as fehmi d acu, nniɣ-as yaxi nefka-yawen, ak teqqar nekkni d-hedder akken ulac ayennat, mačči d raciste. Nniɣ-as iba wagi d-yulin tout à l'heure, isem-is ɣef wacu i la d-ihedder? Ma mačči d raciste. Nniɣ-as ɣef wacu i la d-ihedder? Nniɣ-as yaxi kunwi s Waɛraben ad tettarram iqerray-nwen ar Mekka 5 jours, 5 fois par jour. Init-aneɣ-d acu txedmem. Nniɣ-as nekkini je te pose juste une question. Yaxi d kunwi i yesselḥayen tamurt. Init-aneɣ-d d acu txedmem i Lezzayer. D acu txedmem di Lezzayer? Juste tu me réponds, efk-iyi-d kan yiwet lḥaǧa. Après, d awal. Effectivement. Ẓriɣ, a gma-tneɣ yizem. Le problème, wallah, au jour d'aujourd'hui, c'est vrai, yettɣaḍ-iyi lḥal. Yettɣaḍ-iyi lḥal. Nekkini dagi, isem-is le consulat n Créteil, le consulat n Créteil, isem lliɣ sɛiɣ ara lekwaɣeḍ win i d-fkan apaspuṛ, ḥeqqa sserɣeɣ iman-iw dinna, wwin-iyi-d la police, wwin-iyi-d kullec. Dagi di Créteil. Ulac, a gma, ad d-iniɣ yiwen umeslay, nekkni, ayen akka i d-tɛaceḍ a gma, si temẓi, ayen akka traumatisé, keččini, tu n'es qu'un exemple di tmurt taqbaylit. Nekki d aqrur n yiḍelli, ahat tɣelbeḍ iswazayen 5 snin neɣ 6 snin, une chose est certaine, di tmura n leǧnas, ma twalaḍ apulisi, tu vas te sentir à l'aise, tu vas te sentir en sécurité. Di tmurt tazzayrit tamhersant, wala la police ar tmurt taqbaylit, iǧadarmiyen ar tmurt taqbaylit, ma twalaḍ ɛeddan des camions l'armée, kečč ad tkecmeḍ ar ddaw ttejra bac ur k-id-ttwalin ara. Nekkni a gma s yecban ass-agi, amek i d-theddreḍ akka, à nos jours, amezruy neɣra-t, neḥfeḍ-it recto verso. Tura, une chose est certaine, nessawal i Yiqbayliyen s umata. Telliḍ di le MAK, neɣ ur telliḍ ara di le MAK, tumneḍ s tikti n timunent, neɣ ur tumineḍ ara, il est de ton devoir ad tbeddeḍ ar yidis n gma-k aqbayli ɣef uqerru-nsen Lwennas Ḥemzi d Ǧamal Ɛzayem d widak akk nniḍen. Akka a dadda, ad k-d-iniɣ tanemmirt-ik ɣef l'intervention-ik, ad k-d-iniɣ awal n taggara, i wakken ad d-ssaliɣ a gma wayeḍ, axaṭer waḥed n 10 i yellan ttraǧun a yizem. Mačči d aɣbel, nekkini zemreɣ ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa a yizem, nekkini ɣef gma aqbayli, ma triko ad sleɣ s idammen fell-as. Idammen-iw ad azzlen di lqaɛa ɣef uqbayli, mais le problème, ma tbeddeḍ ag yiwen d argaz. Ilaq a gma, k-d-fkeɣ direct une proposition nekkini. Nekkni axaṭer d tilmeẓyin s la jeunesse, akka lǧiha u lǧiha, on essaie de créer des collectifs de soutien bac ad ẓrent tmura n leǧnas. Nekkini imeddukal-nneɣ di Fransa xedmen ayen umi zemren, d'ailleurs ass-agi, nekkni iḍelli di Kanada nexdem la même chose. Donc kečči, essaye a yizem, créer un collectif, deux personnes, trois personnes, quatre personnes, ruḥet ar les ambassades dinna, refdet les photos n Lwennas Ḥemzi d Ǧamal Ɛzayem, exprimez-vous s l'allemand, s tefransist, s teglizit, akken i k-yehwa, i wakken ad yaweḍ ṣṣut-nneɣ ad ẓrent tmura n leǧnas, parce que nekkni nous avons deux problèmes, la solidarité sélective deg Iqbayliyen, Iqbayliyen, ttbeddan akk Iɛraben, atmaten-nsen ttaǧǧan-ten. Le deuxième problème, nesɛa la médiatisation sélective. Ad d-tafeḍ Berbère Télévision, France 24, heddren merra ɣef lḥirak, ɣef wayen i iḍerrun, ɣef Racid Nekkaz, ɣef Xaled Drani, mais quand il s'agit d imeɣnasen n tmunent n tmurt taqbaylit, yiwen ur yettmeslay fell-asen, à part Iqbayliyen n tidet. Voilà. Tanemmirt-ik ay izem, ar tikkelt nniḍen ad k-d-nefk ttiɛad. Smi Facebook-ik ḥna fi ḥna, nekkni ad ncuf iska tmumu. Ma d Dda Ḥmed iqad ẓer belli d argaz lɛali, ṣub balak profil-ik. Semḥ-iyi ad k-d-iniɣ, wellah ar Dda Ḥmed, ma tessiwreḍ-as, neɣ acu, wellah ar ṣawaḍ. Tura ad d-yerr Dda Ḥmed, akka ciṭuḥ ad d-yerr Dda Ḥmed, ata yid-neɣ dagi. Ini-as ad d-yettsellim fell-ak, ḥna fi ḥna, bɣiɣ ad ssiwreɣ, ad qeṣṣreɣ mliḥ akked-s, mi bloqué-yi, maɛlic, ini-as mačči d aɣbel, ini-as wellah ar aql-ik ḥemmleɣ-k seg wul yeṣfan. Ini-as wellah. La, la, nettsellim-ak-d ay izem, atan di live-agi. Tanemmirt-ik ay izem, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ar zdat. Voilà, ad nemsawar de toute façon, ay izem, ad k-d-iniɣ bon courage. Ad d-yawi Rebbi. Mais vous essayez de créer le collectif-agi, yeɛni tik l'Allemagne, tu m'ajoutes sur Facebook, on reste en contact, neqdec lwaḥid. Wallah ar d t-id-nexdem, wallah ar d t-id-nexdem, am ass-agi, ncallah, mi llan nekkni ur newwiḍ ara aniwer nebɣa, arraw-nneɣ ad d-yal ugad ay awḍen. Arraw-nneɣ ad leḥqen. Tanemmirt-ik. Voilà, aya, salam ɛlikum, a yizem. Au plaisir, tanemmirt. Tanemmirt-ik s tussda. Ila Ɛmer Lekḥel, ila Yuba Ɛeẓẓi, ila Ḥmed Aqbayli. Amek i d-msetbaɛen Ɛmer, ulac-ik dagi deg winnat. Telliḍ deg Messenger, mais ulac-ik deg winnat. A Dda Ḥmed, j'accepte ton invitation, teggumma, xdem-d aucune réponse de la part de l'invité. Ur ẓriɣ ara acu i yettsawi deg téléphone, neɣ d retirer l'invitation-ik parce que ulac-ik. Mais en attendant, ad sawleɣ i Dda Ɛmer Lekḥel, le coordinateur, le président de la coordination MAK-Anavad de l'Amérique du Nord, il est par téléphone. Azul a Dda Ɛmer, presque ulac l'invitation deg Facebook, aql-i sawleɣ-ak-d deg Messenger directement, aql-ak di srid ar Ɛumar Tabet, ma ulac kan uɣilif, kkes live-nni deg téléphone-ik, ffeɣ-d si live-nni bac ad d-iffeɣ ṣṣut-ik normal. Atan Iqbayliyen sellen-ak-d ay izem. Allô? Allô, tesleḍ-iyi? Akka i nesla-k-d 100% ay izem, atan usawaḍ ar ɣur-k. Asentel-nneɣ ɣef Lwennas Ḥemzi d Ǧamal Ɛezzayem, d la solidarité sélective, d asawel i tmurt taqbaylit ad tbeddel i dispugan-agi, ama telliḍ deg umussu, deg ufran iman aqbayli, ama ur telliḍ. Awal ar ɣur-k. Tanemmirt, tanemmirt i kečč, tanemmirt i wid i d-iswayen akk. Tamezwarut ad d-fkeɣ kan, ad d-fkeɣ une information uqbel ad d-ɛeddiɣ ar tigad-agi nniḍen. Tamezwarut, llant-d ass-agi snat temliliyin dagi seddaw kan ukessar-agi-nneɣ, les États-Unis. Tamezwarut, les militants-nneɣ xedmen une réunion très, très importante avec la hiérarchie d'Amnesty International. Ɣef wayagi ttidiren warraw-nneɣ i tmurt taqbaylit, deg-sen Lwennas Ḥemzi, Ǧamal Azaɛim, akked wid nniḍen, akked wid umi ttceggiɛen, wid yettraǧun ad ten-awin nnuba-nsen. Tis snat, c'est un rassemblement, d timyigert, myagaren rrif la Statue de la Liberté, imeddukkal-nneɣ i New York ass-agi. Donc, xas akken i la police ur sen-tefki ara ttesriḥ, xas akken lkuruna yugi ad ilin aṭas n yimdanen, aṭas i d-iruḥen ar New York, bedden din, sɣur la coordination-nneɣ, yessawel-d Karima Tɣebri d-yessawlen, akked yimeddukkal-is iqeddcen dinna. Donc, tella-d si 11:30 armi d 2, xas akka d asemmiḍ, d asemmiḍ ula di New York, twalam, ma twalam les images-nni, twalam aṭas n udfel i yellan dinna. Donc, tagi dagi d tiɣri bɣiɣ ad d-fkeɣ d tamezwarut. Tis snat, ameddakel-agi i k-id-imeslayen i Lalman, nekk akka tura tella une organisation de la diaspora i d-iconnectin akk ar yiwen n lbiru, qqaren-as le bureau de la diaspora, et j'espère isell-d akka tura, akken ma yeǧǧa-yak-d les contacts, ad s-ten-fkeɣ direct i le président de ce mouvement, i yellan d tseqqamut tuqqniwin neɣ les coordinations i yellan deg umaḍal akk anda llan Iqbayliyen iqeddcen ɣef timunent-nneɣ. Nesɛa wid yellan i Lalman akka tura, donc ad yernu kan ar ɣur-sen, ad ikcem ar l'association, neɣ s'il faut ad s-modifien, ad d-afen ixef-is gar-asen d Iqbayliyen. Tagi tefra. Tamsalt lfilm-agi yellan akk ussan-agi, yenna-d yiwen wawal zgelli Mass aselway Ferḥat At Sɛid, acki-t, yenna-ak le discours-agi n Tebboune, mi twala iɣaḍ-iyi Tebboune. Twalam amek yettmeslay, twalam amek yesɛerqen imeslayen, twalam amek yeẓra acu ad d-yini, twalam donc le bricolage, le bricolage continu. Et puis wagi, yeɛni, ur t-id-yenni ara akk annect-inna, armi yeqqim ugar n 100 wussan i Lalman. Donc, Izzayriyen ur ẓran anda yedda berzidan-nsen, ur ẓran ma d win n tidet neɣ d yiwen kan umi d-makiyen sbedden-asen-t-id din. Ur ẓran ayɣer iruḥ, ur ẓran ayɣer i d-yuɣal, ur ẓran, en tout cas. Wigad-agi neɣ atmaten-agi, ad ten-twalam daɣen ay imeddukal, a timeddukal, a wid isellen, a wid ttabaɛen di direct-agi, srid-agi n Ɛumar. Ur ɛad i d-yewwiḍ Lmuradiya, imuger-it le FFS. Ulamma wagi ahat plus tard ad t-id-kkseɣ, wagi xaṭer llan kra n militants i k-yennan, widak akken iruḥen mmugren Tebboune-agi, ils ne représentent qu'eux-mêmes. Ruḥen kan nutni s timmad-nsen, xas akken ils sont des responsables du FFS. Donc, tagi kan ad tfehmem belli d taqsiṭ d lfilm, lfilm i yettkemmilen comme depuis 62. Llan les Algériens ur ẓran ara akk ad d-yas, ad d-yuɣal président-nsen, le président du FFS, yesɛan 20 n militants, neɣ acḥal yesɛan, il a été invité en priorité akken ad iruḥ ad t-imager. Si ce n'était pas pour briser, pour eux, la Kabylie est fragile. Ixuṣṣ-d kan ad ssendhen yiwen n sin akkagi, ad d-asen ad d-awin ad ferqen akka cir deg iberdan, dɣa d ayen ad sen-tefɛen. Wagi tiɣri-inu nekkini ad truḥ ar les militants, les militants sincères, les militants de base, ama deg le FFS, ama le RCD, ama wigad dagi i yeqqaren, on va faire une conférence nationale sur la Kabylie. Llan imeslayen tikwal d lɛib ad ten-id-yini umdan. Aql-aɣ i tmurt-nneɣ, et tu veux faire une conférence sur nous. Nous ne sommes pas des sujets, nous ne sommes pas des kan akka i d-yusan. Aql-aɣ d nekkni d iẓuran, d nekkni d aẓar, d nekkni i d lsas n tmurt-agi. S'il y a une conférence à faire, xdem-itt ɣef wiyaḍ. Ma bɣa ad txedmeḍ la conférence ɣef wiyaḍ, ruḥ xdem-itt yid-sen. Nekkni tmurt n Leqbayel, neẓra aniwa ur nleḥḥu, neẓra acu nebɣa. Et puis chaque jour, ayen i nettwali, yettak-aneɣ-d ayen i ɣef nleḥḥu, belli ɣef tidet i nleḥḥu. La dernière des choses i ixedmen, ad ssufɣen imeḥbas, wid les détenus pour délit d'opinion. Donc, ssufɣen-d wid-nsen akk, ssufɣen-ten-id, ssufɣen-d Aɛraben, moi j'ai pas peur des mots, ssufɣen-d Leqbayel, i walan zemren ad ddun yid-sen dans leur projet de faire, de continuer à mentir. Ad kemmlen i lekdeb-nsen pour faire une nation, pour faire un pays, pour faire, ad t-id-qqaren, i s-qqaren nutni, yiwen ugdud, yiwet n tmeslayt, yiwen yidles, yiwen je sais pas quoi, yiwen igenni, yiwen, tzemreḍ ad tiliḍ yiwen ugdud, acku ur ttmeslayeḍ ara yiwet tmeslayt. Ur tezmireḍ ara ad tiliḍ d imunen n tmurt anda ur tfehhmeḍ ara tameslayt s wis ay ttmeslayen imsulta. Ay d-imeslay uǧadarmi, ur d-ittmeslay s tmeslayt-ik, ad d-terseḍ l'aéroport ad truḥeḍ, ad tkecmeḍ la douane ur ttmeslayen ara s tmeslayt-ik. Nekkini seg ssawaleɣ-as i temɣart n yemma, ass-nni tilifun n temɣart n yemma yeɣleq, d taɛrabt i d-iheddren. Ay d-tehder s taɛrabt, ay d-tehder s tefransist, tikwal tella ula d taglizit. Toutes les langues sauf la mienne, i tmurt-iw. Alors, aytmaten, acu n wawal ara d-yernu bnadem? Et puis, taneggarut, wigad-agi neɣ les militants-agi-nneɣ, i k-yeqqaren nekkni d les démocrates, nekkni ad nebnu ɣef la laïcité, ad nebnu ɣef la démocratie, ad nebnu, ad supportin akk wid yellan ar lḥebs, anda ten-wwin, ama d Tamedrest, ama d Constantine, ama d Ǧelfa, ama ẓriɣ akk anida, widak akken taddart-nsen, ugin, ur zmiren ara ad bedden akid-sen akken ad sen-ssutren tilelli, axaṭer wigad-agi wwin-ten ar lḥebs ɣef tnekkit-nsen taqbaylit. Acu n lɛib yellan nnig wayagi? Mi ara twaliḍ mmi-s n taddart-ik, lǧar-ik, wwin-t ar lḥebs, kečč ad tebruḍ uqerruy-ik, ur d-teffɣeḍ ara ad tdifendiḍ, ad s-d-tafeḍ aferfud, ad s-d-tafeḍ ssebba, axaṭer yekkat ɣef l'indépendance. Ad d-iniɣ awal annect ur tettawin ara les écrans-agi. Anda yella umdan akka i ddunit qui refuse de se battre, qui a peur de se battre pour son indépendance? Nekk ur nekkat ara ad iɣes snasel-is. Snasel-nneɣ nekkni, d nekkni i tent-yettcuddun i yiman-nneɣ. Ad tt-id-tebduḍ i l'école primaire, ad truḥeḍ ɣer l'administration, ad truḥeḍ ɣer. Tu prends n'importe quelle ville, n'importe quel village n Waɛraben, truḥeḍ ar din, ad s-tekkseḍ taɛrabt-nni, bac ad d-ixdem lkaɣeḍ mačči s taɛrabt, xas akken nettzuxxu nif-iten, nessen xir-nsen, ur iqebbel ara, ur ikennu ara, kini, i d-terreḍ kan s teqbaylit-ik, neɣ s teglizit, neɣ s talmanit, nekk d'abord s taɛrabt. Yesɛa lḥeqq. Tikkal nekni. Dda Ɛmar. Oui. Awal-ik d ameqqran, ad k-id-gezmeɣ kan s tazelt, ma tzemreḍ ad d-tefkeḍ kan un petit récapitulatif par rapport à, parce que là, llan widak i yellan dinna, rrif n lḥebs n Qliɛa, llan widak i tessneḍ, aql-ak en contact yid-sen, ad aɣ-d-tefkeḍ kan l'état aniwer tewweḍ teswiɛt n warrac-nni neɣ dinna, est-ce que ça va, llan, est-ce que ulac win ixuṣṣen, bac ad d-nsawel i Iqbayliyen, axaṭer srid akka l'objectif-ines ad d-nsawel i Iqbayliyen pour rejoindre arrac-nni neɣ yellan di Qliɛa. D'une façon générale. Mais ur sɛiɣ ara aṭas, awal aneggaru ad meslayeɣ akid-sen, zgelli-na, ǧwiḥt, tili 10:30 tɛedda ciṭ akken, akken ǧwiḥt 10:30. Yenna-ak, taswiɛt-agi aql-aɣ sbeɛden-aɣ-d ciṭuḥ ɣef umkan n lḥebs-nni. Acku il paraît sɛeddin Ɣdiri, neɣ sɛeddin yiwen-nsen en justice, yugaden ad ilin aṭas n yimdanen, neɣ ur ẓriɣ ara ɣef wacu ugaden. Jusqu'à 10h30, armi mmeslayeɣ akid-sen, ur d-nnin ara nnig wayagi. Sauf que nnan-d Lwennas, pour le moment, ur d-yeddi ara deg wid i d-yeffɣen, on n'a aucune information. Nitni, ils sont déterminés ad qqimen dinna. Ad k-id-gezmeɣ kan s tazelt a Dda Ɛmar. Nitni, ils sont déterminés ad qqimen dinna, ma yeffeɣ-d Lwennas Ḥemzi. Nekkni, si lǧiha-nneɣ. Nekkni, imdukal-agi-nneɣ, le comité d-iruḥen ar din, d wid i d-yusan, bedden yid-sen, nnan-as nekkni ur nettuɣal ara ass-agi arma newwi Lwennas. Tanemmirt-ik a Dda Ɛmar, ad k-ǧǧeɣ hna talwit, ad d-nsali Dda Ḥmed. Amennuɣ-nneɣ d yiwen, Iqbayliyen, yettekka deg umussu neɣ ur yettekka ara, il est de son droit de soutenir X neɣ Y, mais il est de son devoir, parce que sa conscience l'interpelle i wakken ad ibedd rrif deg ugras aqbayli. Tanemmirt-ik a Baba Ɛmar. Tanemmirt. Merci. Dda Ḥmed, aucune réponse de la part de l'invité, donc i k-id-saliɣ di Messenger. A Dda Ḥmed, aql-i ssawaleɣ-ak-n ar le profil-inek, Ḥmed Aberkan, ah? Neɣ kteb-id message en privé s le profil-agi-inek nniḍen. Ok, gguman iɛeddi, donc. Aql-i ssawaleɣ-ak-n a Dda Ḥmed, on attend, ah. Surfet-iyi kan aytmaten-iw. David Omar. A Dda Ḥmed, ssawaleɣ-ak-n tikkelt, tiberdan, aql-ik en attente. David Omar, azul fell-ak a Ɛumar Wayeḍ. Azul a gma Ɛumar, ass-agi ad nettili ad d-nini kra imeslayen, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, bon, amennuɣ d yiwen, ncallah Leqbayel ad ɛeqlen tawwurt i d-yefteḥ Sidi Ṛebbi i la Kabylie, d Lmak i d tawwurt, bac ad dduklen irkelli. Igi, bɣiɣ ad k-id-ḥkuɣ ciṭuḥ ɣef yiman-iw, asmi d-yebda yakk lḥirak, nekk nniɣ-as, ɛni, yezmer lḥal ahat d tawwurt ahat d Lǧazair ǧadida. Netta, la, ya ḥbibi, ulac Lǧazair ǧadida. Alors, jamais ruḥeɣ ɣer lḥirak, jamais, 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 xaṭer i ččant ara tinzar-iw, amek qqaren s teqbaylit. Après, quand même, yiwwas ɛeddaɣ-d akka, walaɣ, amek i s-qqaren, la mairie-nni taqdimt. Les étudiants xeddmen chaque samedi, xeddmen l'après-midi, xeddmen meeting dinna. Lliɣ gar-asen. Ah, alors, yeɛǧeb-iyi lḥal akka dɣa akk, ma heddren akk akkin-nni, mais, eh ben, yiwwas dɣa akka tella yiwet n ṭṭabla dinna, ad tmerkeḍ ayen i k-yehwan, ad k-d-xedmen la photo, ad tt-publiyen, ad tt-id-afficin même. Lkari, oui. Eh ben, nɣa nniɣ-as ad nexdem yiwen akkagi, un écriteau, ay tucin cwiya lḥala. Ssneɣ, wa. Nekk ur lliɣ ara Lezzayer-inna, ɛla kulli ḥal, ça fait longtemps. Deg wasmi ẓriɣ abrid n Lmak d tidet, d ayagi i sen-d-iqqimen i Leqbayel. Alors, acu merkaɣ ɛla kulli ḥal, bac akken ad tujiɣ widak ad t-yeɣren. Merkaɣ-as الجزائر ديمقراطية، مسلم، مسيحي، يهودي، علماني، ملحد. Après tusa-d teqcict-nni txeddem-iyi-d tlata les photos. Imagine-toi, nekk ɣileɣ d lḥukuma i d-iẓedmen fell-i, ah. Isuṭ-d fell-i yiwen, ikkes-iyi tawerqet-nni deg ufus-iw akkagini, s ddreɛ, yenna-yak masiḥi. Nniɣ-as masiḥi, yahudi. Après leḥqen-d après fell-as les étudiants-nni, kksen-as tawerqet-nni, nnan-as ur tettalaseḍ ara, s taɛrabt ay d-ihedder. S taɛrabt i la mairie taqdimt n Tizi Wezzu. Après, imagine-toi, après nniɣ-as tura, neɣ lɛibad am wagi tura ad d-tawiḍ Lezzayer dimuqraṭiya, neɣ Lezzayer ǧadida, neɣ, tfehmeḍ-iyi-d a gma Ɛumar. Alors wagi d lemtel kan, non, en plus, wagi d imecṭaḥ. Exactement, wagi d imecṭaḥ kan. Safi, wagi d imecṭaḥ, d tawaɣit. D tawaɣit, lhar akken a gma Ɛumar. Am ussan-agi ad tiẓifen ixer, aṭas qqaren, xelli Waɛli Belḥaǧ iṣelli. Akked ugagad d-tawiḍ tura. Awa, d ayen neffeɣ i Lezzayer-nni a gma Ɛumar, wagi d l'exemple kan ad d-qqareḍ, d amectiṭuḥ kan i Leqbayel, bac akken vraiment ad d-ldint wallen-nsen, u ad dduklen, u vraiment ad avancin, u ad tettwakkes tmuḥeqranit, xaṭer kina Ɛumar, ma kečč d aqbayli, nekk d aqbayli, ǧǧiɣ-k i tlemmast n ubrid, wala nekk après ad d-zzin fell-i yiwwas. Tfehmeḍ-iyi-d, lemtel-nni akka i s-qqaren, tlata iɛejmiyen, izem yettkalkuli amek ara ten-yečč. Quand même yuɣal yufa-d amek i ten-yečča di tlata. Ihḍer-as i yiwen, yenna-yas aberkan-inna, ilaq ara ad yili gar-awen. Après ɛezlen-t, yečča-t weḥd-s. Daɣen ikin yenna-yas uzeggaɣ-nni d acebḥan, yenna-yas win d ṣṣdid, mačči d azeggaɣ win, d ṣṣdid. Ya, iferq-iten di sin, yečča daɣen ikin azeggaɣ-nni. Après yeggra-d ucebḥan-nni weḥd-s, yečča-t. Ad annect-agi bɣan ad ɣ-xedmen a gma Ɛumar, ad ɣ-ferqen, ad ɣ-ferqen akken ilaq lḥal, am yirden ɣef lluḥ, après nsehel-asen. Xaṭer wama, bɣiɣ ad k-fkeɣ un exemple nniḍen daɣen ikin, wagi daɣen ikin ɛaceɣ-t-id, walaḍ wid i k-id-iwwin l'ANSEJ a gma Ɛumar. Après, ilḥeq-d wass anda ttceggiɛen-asen l'huissier de justice, ttelḥaqen ɣer la justice, eh ben, ttekksen-asen ayen akken i d-wwin, eh ben, Ɛumar mačči d yiwen neɣ sin, kksen-asen, la justice tefka-yasen-d lkaɣeḍ belli kksen-asen ayenni. Eh ben, Ɛumar, tellement dduklen ṣṣḥab-agi d-iwwin l'ANSEJ, eh ben, Ifriḥa, Iɛeẓẓugen, di Larebɛa n At Yiraten, rran-asen-d cci-nni akken i sen-kksen, kksen-asen la justice-nni, imagine-toi, andi ṭuqten watmaten, tfehmeḍ-iyi tura amek? Xaṭer ikin lqanun iɣleb-it ccɛeb, xaṭer yella lqanun syagini, mi yella ccɛeb syagini. Ccɛeb i d ṣṣeḥ. D netta la Kabylie, la Kabylie ma yella dduklen Leqbayel, d nekkni d ṣṣeḥ. Ad nuɣal am amek i d-kkren les chrétiens deg winat, l'Afrique du Sud, mačči la, isem-is, la Corée n wadda. La Corée du Sud, kkren-d les chrétiens, ferqen tamurt-nni. Amek i s-yenna Meɛtub, cerrgen-tt. Kkren-d deg winat i Sudan, cerrgen-tt. Nekk ur ttiliɣ ara ddaw uzaglu n Ɛumar Lbacir. Ba leḥqen, cerrgen tamurt-nsen. Nekkni daɣen ikin tura, amek i s-yenna Meɛtub, d lweqt ad tt-necreg. D axaṭer a gma Ɛumar. Tanemmirt-ik s tussda ay izem, yeɛṭik ṣṣeḥḥa f l'intervention-inek. Awal-ik d lmizan, merci pour même les exemples i d-tefkiḍ, ad nemlil tikkelt nniḍen s wayen lxir. Yiwen umennuɣ. Rebbi ad k-ibarek a gma Ɛumar, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi d-tuliḍ. Lamzeyya ay izem, ar zdat, tanemmirt. Amin, Rebbi ad k-ibarek, ṣaḥḥa. Ad awen-d-saliɣ tura Dda Ḥmed. Azul a Ɛumar. Azul fell-ak a Dda Ḥmed, azul akk Iqbayliyen i d-isellen, aql-ak di srid n Ɛumar Ṭabbat. Azul fell-ak a Ɛumar, azul. Walaɣ zgelli qqar telliḍ live après coupin-ak, neɣ ur ẓriɣ ara amek akken akk tura. Mačči iḍelli dinna, ass-agi srid akka ikupi ara, iḥu normal. Walaɣ kan srid comme quoi tkupi-iyi, neɣ acu akken i tenniḍ. De toute façon, ma tebɣiḍ ad k-xedmeɣ administrateur la page Azul d aḥmayan, mreḥba yes-k a Ɛumar, y a pas de souci. Mi k-yeɛǧeb ad txedmeḍ live, la page ur zmiren ad s-signalin, ad xedmen akken i sen-yeɛǧeb, mais toujours, y a pas de souci a gma, d axxam-ik. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef le soutien. Akken i tettwaliḍ, d le profil i yellan, sɛiɣ ara la page neɣ YouTube neɣ Facebook, deg le profil. Eh ben, ad k-xedmeɣ administrateur de la page Azul d aḥmayan, akken taweḍ notification, melmi k-yeɛǧeb kcem ar daxel, txedmeḍ live akken i k-yeɛǧeb, n'importe quel moment, ur ttagad ara. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed. Tanemmirt-ik a Ɛumar. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, uqbel ad tefkeḍ awal kan, ad kemmleɣ kan deg wawal n uqcic-agi, s-nna ḥedd ḥelu fell-ak, s-nna yiwet lḥaǧa. Donc, pour le fondateur-nni du FIS, Ali Belḥaǧ, ahat aṭas ur neẓri ara belli Ali Belḥaǧ n'est pas un Algérien. Ali Belḥaǧ, il est né en Tunisie en 56. En plus, il est d'origine mauritanienne. Baba-s isem-is Mohamed Lḥabib. Yesɛa arraw-is Yusef, Ɛebdel, Ɛebdul Ǧebbar, c'est-à-dire, ttemcabin akk, meḥsub, imi qqaren, mi meḥsub, bac ad smektaɣ kan Iqbayliyen, ad sen-iniɣ ay Iqbayliyen, Ɛli Belḥaǧ mačči tmurt taqbaylit, tagi d yiwet, il n'est pas né en Kabylie, par rapport à, c'est-à-dire, si ma yebɣa ad nexdem, anwa i ilaq ad s-tebɛem, ad s-tebɛem Axir Ferḥat, wala ad s-tebɛem Ɛli Belḥaǧ. Déjà wagi d Amuritanien, d'origine mauritanienne, d Atunsi, il est né en Tunisie, il n'a rien à voir avec l'Algérie. Tagi meḥsub pour les Algériens et pour les Kabyles aussi, wid i yeqqaren, wid i sen-yefkan abraḥ i Iɛerbuben yettɛeggiḍen xelli wa iṣelli, sen-iniɣ belli y a 1350 mosquées en Kabylie, ulac wa t-iqerɛen, melmi s-yeɛǧeb ad iṣelli. Nekkni, de toute façon, ur nettqerriɛ ara, ur neḥkim ara di les mosquées-agi-nsen. Voilà. C'est pas la peine de, ad weqmen, ad xedmen akk meḥsub lmacakil s Ɛli Belḥaǧ. Wagi d yiwet. Tis snat kan, bɣiɣ ad smektiɣ Iqbayliyen. Iqbayliyen, ḥader anda tettum. Ḥader anda tettum les massacres collectifs i yexdem le FIS. Xaṭer ar din i tleḥḥum tura akkagi. Ar din i tleḥḥum. Ma yella mazal-iken di xawa xawa-agi, tleḥḥum ar ccɣel-agi. Teẓram belli c'est une guérilla, mačči d les colons algériens-agi, c'est pas s-tinim d lɛibad, sɛan ul, am kunwi Iqbayliyen, tettxemmimem, vous êtes romantiques, tettɛecaqem, wigi ur ttɛecaqen, ur ḥmilen, ur sɛin ul, wigi, c'est une mafia, ḥemmlen idammen, ḥemmlen anda llan idammen. Wagi, attention, a Leqbayel, faut faire très, très attention, wagi d Ḥemza Aberkan a wen-d-iqqar, axaṭer anda ssawḍen ma tefhem, acḥal igerdan imecṭuḥen i nɣan, acḥal tlawin enceintes ad s-d-kksen agrud, ad s-xedmen lbumba deg uɛebbuḍ-is, acḥal iqerra ay Iqbayliyen, ur tettum ara, iḍelli kan, des cadavres piégés deg iberdan, des vieux égorgés, poignardés, tekksen le corps n lɛebd, ad qqaren aqerruy-is, ad tesniḍ anda, wigi aṭas n Iqbayliyen umi xedmen ccɣel-agi. Tura ma tebɣam ad tettum a Leqbayel, ttut. Ad ttut. Nekkni ur tettuɣ ara ccɣel-agi. Ɛeddaɣ-d, mi nessaweḍ ad nettergigi, mi ktara ssebɛa ad tergigiḍ, ilaq ad tkecmeḍ s axxam, u nettɛassa f ṣṣur, nettɛassa f leḥyuḍ, nettɛassa f ssellum, akk Iqbayliyen, ahat tettum akk annect-agi. Tettum d acu i iɛeddan fell-aneɣ s wigi, s lixawa-xawist-agi, ɣef i ttberriḥem akka, dɣa ma ten-id-terrem. Donc, nniɣ-d yumayen awal, nniɣ-awen-id, terram la Kabylie d tanqelt n ubrid. Aba tanqelt n ubrid-nni, d le MAK i tt-igezmen tura. Negzem-itt. Ulac, ulac axerref. Dayen, tekfa tanqelt n ubrid tegzem. Ulac wara yeččen. Ulac acu ara teččem ay Iɛerbuben di tmurt taqbaylit. Dayen, tefra, tefra tinna, tura tanqelt-nni nḥerǧ-itt-id, nẓerreb-itt-id, ulac, ur tettɣal ara n ubrid. Neɣ ma nwala n ubrid ad tt-nekkes, ad tt-negzem, ulac wara ixerrfen deg-s. Wagi, lḥaǧa nniḍen. Teẓram akk Iqbayliyen. Teẓram d acu ɣ-yuɣen. Teẓram d acu yeḍran depuis 49 ar ass-agi. Ur tettut ara. Faut pas oublier Ɛli Rabia, faut pas oublier Ɛumar Ḥemmuda, il faut pas oublier Mbarek Ayt Mengellat, il faut pas oublier en 57 Bennay Waɛli. Wigi d wid neqqen. Faut pas oublier Ɛebban Remḍan xenqen-t, faut pas oublier Mulud Ferɛun nɣan-t, il faut pas oublier Muḥend Xlifat nɣan-t, il faut pas oublier Krim Belqasem nɣan-t s tirẓwi, il faut pas oublier Kamal Amẓal, il faut pas oublier Ali Msili, il faut, ilaq ara tettum, a ddin n Rebbi, ilaq ara tettum. Ṭaher Ǧawed iḍelli kan, Smaɛil Ifesḥ iḍelli kan, Lwennas Meɛtub iḍelli kan, Racid Tigzir iḍelli kan, mmi-s n Ferḥat iḍelli kan. Donc, ay Iqbayliyen, ad ken-ixḍu Rebbi, init-iyi, ansa-agi lmut-a, rnut 129 n warrac, ass-agi, est-ce que yella wi iɛeddan en justice ɣef Uqbayli yemmuten ar ass-a n wussan, ccɣel am akken Iqbayliyen-agi am win yenɣan aqjun. Donc, ma tebɣam ad tuɣalem d iqjan, nekk ur ttiliɣ ara d aqjun. Vive le MAK, vive la Kabylie, vive l'indépendance de la Kabylie. Nekk ur bɣiɣ ara ad iliɣ d aqjun, ad mmteɣ am uqjun. Nekkini, ma yella wi yenɣan, alufan, win akken i yenɣan ad yettwaṭṭef, ad yesɛeddi lḥebs. Ur bɣiɣ ara ad iliɣ d aqjun. Je suis un être humain, je suis né être humain kabyle, je suis fier d'être kabyle. Tanemmirt a Ɛumar a gma, i k-id-yefkan ameslay. Ara Dda Ḥmed, ad k-d-nini parole, ara theddreḍ, imeṭṭawen ɣlin-d. Xaṭer tura la génération-agi n tura, tura la crème politique tban tenza. S ikersiyen, ama di la mairie wat, ama di la wilaya, ama di le ministère, ama di le sénateur. Ugan-agi banen. Mais la génération, les militants de base, i yettabaɛen les jeunes-agi de ma classe, ma s-theddreḍ akkagi, yettaki-d imaren, le moment-nni ad k-id-ifhem. Ma tesɛeddaḍ kan ad truḥeḍ ad t-récupérer, ayen akka i k-id-nniɣ, iruḥ am tagi yečča uɣyuy. Wala amek i neqqar-d awal-agi, am tagi yečča uɣyuy. Tsemma hḍer, meɛna min iceṭṭḥen udem. D annect-agi i d aɣ-issawḍen a Dda Ḥmed, i k-id-gezmeɣ s tizeḍt. Nekki ahat nḥemmeq, nekkni, ma ɣ-d-taweḍ temsalt n nnif, nekkini Dda Ḥmed, X, Y, ma d-nxeddem sridat, ila wanga nḥemmeq, mais mačči s yebɣi-nneɣ, ilaq ad teḥṣum yiwen n umeslay, ma d-nessexṣar awal, neɣ ma nzaf, neɣ ma nɛeggeḍ, mačči d lebɣi-nneɣ, d win i d-iheddren. Parce que ça fait mal au cœur, ça fait très mal au cœur. Ad t-id-iniɣ, ad s-d-ɛawdeɣ i tikkelt nniḍen. Ma twayeḍ gma-k yeɣli, ad s-tkemmleḍ, ur t-id-tjebdeḍ, ad s-tkemmleḍ. Le système algérien ifaq-aneɣ s Iqbayliyen, yekkat aqbayli s uqbayli. Ass yecban ass-a, nekki s yisem-iw nniɣ-t-id di tazwara. Ahat yella wanga ḍelmeɣ imdanen, ahat yella wanga jerḥeɣ imdanen, mais il est temps. Ce n'est jamais trop tard. Nekkini, je l'ai avoué. Nekkini, a Dda Ḥmed, ad k-id-iniɣ, atan slen-d imdanen akka i d-yettwalin. Je suis convaincu à 200%, mačči kan à 100%, belli wigad-agi i yetteffɣen di lḥirak, je parle sur les têtes politiques beaucoup plus, les gens qui sont intellectuels soi-disant, deg uqerru-nsen ttwaqenɛen belli qu'il y aura pas l'Algérie plurielle, au moins ad nini il y aura pas l'Algérie à l'état de droit di Lezzayer. Yekfa-t-id Mass aselway, Ferḥat Mhenni Sgelli. Yenna-yak, il est très facile ad naweḍ à l'indépendance de la Kabylie que libérer l'Algérie. Acku pour que tu puisses libérer l'Algérie, si le système algérien, am adabu amhersan, ilaq ad s-taciḍ l'Arabie Saoudite, ilaq ad s-taciḍ la Tunisie, ilaq ad s-taciḍ la Mauritanie, ilaq ad s-taciḍ surtout beaucoup plus Fransa. Donc, d awezɣi. Donc, ay Iqbayliyen, beddet ɣef tidet. Ce n'est pas une question de racisme, ce n'est pas une question d'extrémisme. Nekkni d imeɣnasen n timunent n tmurt taqbaylit. Nekkini ɛeddaɣ deg lḥirak, j'étais un élément puissant, ɛeggḍeɣ suɣeɣ deg Tizi Uzzu. Mais à un moment donné, à partir de la désobéissance civile, à partir de 12-12-2019, mi d-ɣiɣ 16 n warrac-nneɣ, à partir di tefranin-agi i iɛeddan, ɣef la constitution qui soi-disant i d-wwin Izzayriyen-agi, wayeɣ aṭas n temsal, ur setḥaɣ ara, mačči d yir fell-i. Ad d-iniɣ belli ɣelḍeɣ. Ɣelḍeɣ, j'ai failli à ma mission en tant que jeune de 23 ans. Aql-i ass-agi 25 sna, après ɛamayen-agi i iɛeddan, ttwaqenɛeɣ belli ala abrid n teqbaylit i d abrid n tidet, ala abrid n timunent n tmurt taqbaylit ara yesseddun taqbaylit ar zdat. Nekki, yemma d baba ma heddreɣ yid-sen, heddreɣ yid-sen s teqbaylit. Ça n'a rien à voir avec l'extrémisme, avec le racisme. Quand on dit qu'on est kabyle, on s'identifie en tant que kabyle. Deg uxeddim-nneɣ nhedder taqbaylit. I nga neǧǧa amkan-nneɣ ad t-neǧǧ zeddig. Je suis un exemple du jeune kabyle dagi di Kanada, et je vous défie. Ad truḥem ad testeqsim widak i d-yessnen. N'importe quelle usine, n'importe quelle compagnie i xedmeɣ, je suis toujours donné comme un exemple. Xas ad kkiteɣ, ttrun ɣef umḍiq-nni ttaǧǧaɣ parce que ne trouveront jamais un remplaçant. Ayɣer? Parce que je suis un kabyle. Leḥḥuɣ s tidet, leḥḥuɣ ara s texnanasin. D aya i bɣiɣ ad t-id-nessefhem i Iqbayliyen. Ass yecban ass-a, quand vous soutenez Widak nniḍen ur d-nnin ara on est contre soutenir Racid Nekkaz, neɣ flan, neɣ flan, neɣ X. D ccɣel-ik, d tamsalt-ik, d nnif-ik, ad k-iɛin Rebbi. C'est l'histoire qui va te donner raison, neɣ ad k-isḍelmen. Mais la question qu'on doit se poser, d acu i yexdem Lwennas Ḥemzi? Amek arma terriḍ amilitant du MAK d aɛdaw-ik, kter n le système algérien? Iga, à chaque occasion, nekkini dagi deg Kanada ufiɣ-ten-id. Ur k-d-qqareɣ ara wigad yettruḥun ar Kanada, Iqbayliyen yettruḥun ar Kanada d irexxas neɣ d yir irgazen. Llan yergazen seg-sen, ma d-ihḍer yiwen ɣef lMAK, ad d-iwet yiwen di lMAK, d imezwura i yettdifundin, je lui tire chapeau. Mais llan kra d irexxas, ad t-id-iniɣ, j'assume lehdur-iw. Ayɣer? Ad iqqim di Tim Hortons, ad isteqhwi d imeddukal-is, ad d-kkaten deg imeɣnasen n lMAK, d ayen i slant tmeẓẓuɣin-iw, d ayen i slan imeddukal-iw, ttkemmilen ad d-kkaten, ils sont des hypocrites. Ma d-qqimen ar idis-nsen, ad necɛel pouvoir assassin, ad tt-id-ittɣenni akini, awa, d ṣṣeḥ, kerhen-aneɣ. Mi ad ibeddel kan aḍar daki, aḍar da, ad idiplasi mitir ad k-id-iqeccem. D wigad akka ɣef wacu d-nhedder, nesɛedda-yasen tabrat. L'histoire va vous juger. L'histoire va vous juger. Ass-a neɣ azekka. Je suis certain. Aḥeqq Rebbi, a gma, a k-gezmeɣ awal s tamemt. Aḥeqq Rebbi, croire au Père Noël, akken qqaren. Quand tu crois au Père Noël, c'est que tu es un ignorant. Pour moi, tu es un ignorant. Tu es un petit enfant, tu es un adolescent. Teqqimeḍ toujours adolescent, enfant, ignorant, quand tu crois au Père Noël. Ayɣer? Xeẓẓer tura, ma twaliḍ la dernière langue de la planète, ur tesɛi ara l'histoire, ur tesɛi ara la culture. Akka, c'est vide, c'est-à-dire c'est vide. Ad teɣreḍ tura lluɣa lɛarabiya neɣ ad teɣreḍ ttarix-nsen, c'est vide, c'est-à-dire ulac d acu ara tesfaydiḍ, d acu ara d-tawiḍ. Akka, tameslayt-nsen thedder ala ɣef lmut. Ddunit tettu-tt. Alors que anda nniḍen, ma tessneḍ, il y a des proverbes qqaren, la vie ne vaut rien, mais rien ne vaut la vie. Ouais. Tu vois, wigi ṭṭfen kan i tinna la vie ne vaut rien. Ulac winna mais rien ne vaut la vie. Voilà, donc l'école algérienne-agi, surtout tura, imi anda ara tafeḍ l'éducation civique, juridique, islamique, bac akken akk tiriz n terrun les matières, ma txeẓreḍ, ur yasen-sɣaren les déclarations universelles des droits de l'homme, par exemple, mi d-ffɣen en 48, melmi ad orienter l'élève aussi sexuellement. Ils doivent orienter sur des modules, sur des matières sexes pour nos enfants. Ad ilin pareil pour la démographie, pour avoir des enfants, pour se marier, pour, ulac ma tafeḍ. Ad tesɛuḍ, par exemple, ad twaliḍ tamurt taqbaylit, akk lluzin ad uɣalent d kazarnat, on construit pas d'usine déjà, on construit pas de centre de formation en agriculture, alors que nekkni, teẓriḍ lejdud-nneɣ akk d ifellaḥen, d tafellaḥt i d ddheb-nneɣ, notre trésor, neɣ l'or noir-nneɣ nekkni d akal, d tafellaḥt, nutni, on a aucun centre de formation en agriculture. Nesɛa yiwen di Friḥa, rran-t d lkazirna. Nesɛa yiwen di Litma di Buxalma, bac ad k-id-iṣaḥ yiwwas, ad k-id-iṣaḥ umkan dinna. Yesɛa 100 places par année, ruḥ tura keččini, melmi ad k-id-iṣaḥ umkan. Alors que les terres agricoles, nekkni, au lieu ad ten-sḥefḍen amek ara xedmen, l'Afrique du Nord a besoin d'eau, nekkni aman atan msakit, aḥeqq Rebbi ad ssawalen medden, ad ttɛassan 3 heures du matin, melmi ad d-uɣalen cṭaḥ n waman, ad ɛemren ibidunen i tmurt n waman. Tu vois, ssawlen-iyi-d, ak qqaren les Chinois, ils ont fait un sondage. Xedmen les sondes, la sonde. Ad sserbin aman, ara xeddmen abiṭun, ad xeddmen ɣef yiman-nsen, alors que pour un Kabyle, c'est interdit de faire une sonde. C'est-à-dire, pour un Kabyle, c'est interdit une sonde. Tzemreḍ ad teɣzeḍ lbir, alma tessufreḍ, ur tezmireḍ ad tafeḍ aman. Mais la sonde, c'est interdit pour un Kabyle. Ay atmaten, ay Iqbayliyen, il est temps, il est temps, il est temps ad terrem. Aql-aken-id ad twalim imawlan-nwen. Tiqit n waman ulac-itt, ad tkecmeḍ s axxam, ad tnadiḍ tiqit n waman, ad tebɣiḍ ad tesweḍ. Ah, yemma-k-nni i d-yettekkaren à 3 heures du matin meskint, bac ad taččar rebɛa ibidunen, ah, d lɛib fell-ak, d lɛib fell-ak i tmurt n waman. Alors que, ma d-tiniḍ la Soummam zik, ma ara d-tiniḍ Oued Sebaou, yesɛa isem, ah? Asif n Sebaou yesɛa isem. Akka neɣ xaṭi? Isem uɣalen akk d lwadat, justement, Oued Sebaou, Oued Soummam, Oued, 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 uɣalen qquren akk, ulac. Uɣalen qquren akk. A Dda Ḥmed, ad k-id-gezmeɣ s tiẓeṭ. Le problème qui se pose deg Iqbayliyen, c'est que tura, après la création umussu n ufraniman aqbayli uɛḍil, Mais ɛerḍen à tout prix ad ssamsen imeɣnasen n timunent n tmurt taqbaylit. Ulac lekdeb ur d-ssufɣen ara fell-aneɣ. Qqaren-as wigad-agi c'est des racistes, qqaren-as wigad-agi c'est anti-l'islam. Alors que nekk ad t-id-iniɣ à travers ce live, Dda Ḥmed isell-d, imdanen ttwalin-d. Le courant indépendantiste n'est pas contre quiconque religion. Bien au contraire. On veut, on veut. Xaṭi, ad d-iniɣ nekkini, ad d-iniɣ en tant que MAK, en tant que makiste, je suis raciste sur Nacer. Acuɣer? A Dda Ḥmed. A winna, ur sɛiɣ ara la carte d'identité s teqbaylit. A Dda Ḥmed, ḥṣu. Tugiḍ-iyi. A Dda Ḥmed, yugi-k, waki atan. Ur sɛiɣ ara l'extrait de naissance s teqbaylit, tugiḍ-iyi. D azref. Raciste. D azref. Anwa i d raciste, d azref. D azref, d azref, d azref inek ad tiliḍ raciste. Tagi, être raciste n'est pas un courant. C'est pas un courant au complet indépendantiste ay yilin raciste. Waki d Dda Ḥmed Aberkan qui est raciste, d Omar Tabet qui est raciste. Waki, on parle sur nous-mêmes. Mais tacmat-agi bɣan ad ɣ-d-sbabben fell-aneɣ, nekkini je lance un défi. Ma yella kra, il y a une personne di taddart i yettruḥun ar lǧameɛ ad iẓal, tabaɛent imeɣnasen n tmurt taqbaylit, timunent, sersen-as lmus i temgerḍt, nnan-as ma ttṣellic, ur tettẓallaḍ ara, ad d-iruḥ ad aɣ-d-iqabel. Bien au contraire, nekkni Iqbayliyen mi d-ffɣen, ɣef wacu qqaren-aneɣ on est des racistes? Parce que nesdifendi tutlayt-nneɣ, parce que nettwaḥqar di tmurt-nneɣ. Ad d-tlaleḍ d aqbayli, ad k-rren d aɛrab s ddreɛ. Nekkni tamsalt-agi tebda-d si 1926, u mačči kan 49, ṭṭar-d ar daki, ami daki. À nos jours, à nos jours. Nekkini ad d-iniɣ, a gma Ɛumar, smeḥ-iyi, je suis raciste, yerna cceɛ, win yebɣan yebɣa, mulac adrar n Ǧerǧer, twalaḍ en face Iwaḍiyen. Anect-ilat, ruḥ wet aqerruy-ik, je suis raciste, yerna cceɛ. Je suis pas un arabe, je ne veux pas être un arabe, je suis un kabyle, ccah yehwa-yi, win yebɣan yebɣa, mulac aqerruy-is atan wwet-it ar ccariɛa neɣ werɛad i k-yeɛǧeb. Neččur d idɣaɣen, wwet aqerruy-ik deg wasif. Bla Rebbi, Muḥemmed d Ɛisa, aql-i. Je suis raciste. Je suis raciste. Nekkini, ass-agi, ufiɣ-d belli je suis raciste. Acuɣer? Vous m'avez poussé à être raciste. Les Arabes m'ont poussé à être raciste. Je suis raciste. A Dda Ḥmed, ad k-id-gezmeɣ, ar da k-id-iḥuɣ, ar da k-id-iḥuɣ. S awal-agi d-tenniḍ aneggaru ad d-lḥuɣ. Ass-agi, je vous donne un exemple. Nekkini, quand je parle, a Dda Ḥmed, je parle pas di le vide, ttakeɣ-d imedyaten, ttakeɣ-d des exemples i yellan deg le terrain. Ass-agi, par exemple, quand je me suis, mi d-kkreɣ, ttwaliɣ sridat di Paris, ttwaliɣ Meẓyan Ɛebban, d aqbayli, d'ailleurs Ferḥat Mhenni, il lui a rendu hommage, xas akken ur ittekka ara deg umussu n ufran iman aqbayli uɛḍil, mais il a soutenu Lwennas Ḥemzi, il a soutenu Ǧamal Ɛezzayem, acku d iqbayliyen, c'est des détenus politiques, d imeḥbas n ṛṛay. Donc, ass-agi ihedder-d di Paris, ixdem-d une intervention, ihedder-d s teqbaylit, ihedder-d s tefransist, tu imagines keččini ruḥen-d yimdanen ar rrif-is, ṭeɛṭuren dinna, ttɛeggiḍen s taɛrabt, ttdiranjin-t. Il y avait un jeune étudiant qui a fait une intervention s tefransist, je parle sur la marche, lḥirak ixedmen deg Paris, iruḥen-d ar ɣur-s, yenna-yas yiwen, hder s taɛrabt. Bac, xaṭer s tefransist testeɛmer-aneɣ, donc ur hedder ara s tutlayt tafransist, hder s taɛrabt. Acu ad txedmeḍ ihi kečč di Fransa? Nejmeɛ ar tmurt-ik, a yir bnadem, a yir udem. Nekkni ass-agi, c'est pas ça le vif du sujet. Mačči d wagi d awal-nneɣ. Non, smeḥ-iyi, a Ɛumar, akka tfehmeḍ dagi. Fransa ur testeɛmer ara. Fransa ur testeɛmer ara. Fransa, les Ottomans i s-isensen Lezzayer, ur truḥ ara testeɛmer Fransa. Fransa, les Ottomans i ɣ-isteɛmren, les Ottomans i ɣ-in-yewwin Fransa. Les Ottomans-agi d acu-ten? D inselmen. Agi i yulin ɣef Iɛraben neɣ Iṭerkiyen-agi, d inselmen-agi i ɣ-yeǧǧan, les Ottomans i yessensen, ruḥ ar ttarix, ruḥ ar l'histoire, akka i tella. Uɣen fell-asen nneɛma, ur xellṣen ara, day yefka-yasen l'Algérie. Yenna-yas i Fransa, ur sɛiɣ ara idrimen, ha-tt-an l'Algérie. Alors, Iṛumyen ur ruḥen ara ɣ-steɛmren. Iṛumyen, c'est pas de leur faute. Imagine-toi tura keččini, ad ṭṭfeɣ axxam-ik s ddreɛ, ad t-fkeɣ i wabɛaḍ nniḍen. Fkiɣ-t. Ini-yi-d tura, est-ce que d nekk i d aproblème neɣ d win akken umi t-fkiɣ? Mačči d win umi t-fkiɣ i d aproblème, d nekk i d aproblème, fkiɣ-as axxam-ik. D win i yefkan axxam-nni d aproblème. Mais Dda Ḥmed, ad k-id-gezmeɣ, ay tikkelt n tiẓeḍ. Nekkni ass-agi ilmeẓyen aɣ-nnan di leḥbas. Lwennas Ḥemzi d Ǧamal Ɛeẓẓayem, ɛeddan fell-asen useggas, ɛeddan fell-asen 100 wuḍan daxel leḥbas n tmurt tazzayrit. Comment se fait-il? La Ligue des droits de l'homme algérienne, qui a été créée par Ferḥat Mhenni. Bac ad nehḍer kan, argaz-agi tebɣam ad tessamsem ass-agi, ur tezmirem ara. Lwennas Ḥemzi ur t-id-seddan ara, même pas di la liste les détenus d'opinion neɣ politique i d-xedmen. Bac ad neḥṣut kan, Amnesty International i yettzuxxun tettdifandi les peuples autochtones, i yettdifandi zeɛma widak i yettidiren di lmizirya, di lḥif, iba en aucun cas bedren-d le dossier Lwennas Ḥemzi, il est caché daxel ibiru n Amnesty di Lezzayer, ur d-iffiɣ ara ɣer berra, isem-is Amnesty International, ur d-iffiɣ ara ɣer berra. Donc ass-a, d tiɣri i Yiqbayliyen. Win yebɣan ad ixdem i xir, izwir seg at uxxam. Win yebɣan ad ibedd, ad ikkes tamuḥqranit, ad ikkes qbel ddel, tamuḥqranit ɣef gma-s. Axaṭer ma teǧǧiḍ gma-k yeɣli, ass yecban ass-a di lbaṭel, win ur issinen ara d anwa d Lwennas Ḥemzi, ad ikcem ar profil-inu Facebook, ad yaf live i texdem Teqbaylit TV d yemma-s, ad twalim amek i terɣa tasa n yemma-s. Nehḍer-d ɣef yimjuhad, nehḍer-d ɣef lǧerra, nehḍer-d ɣef Ɛumar, bac akken ur tettuɣ ara kan yiwet lḥaǧa, aqcic-nni d-ifkan akkenni, yeɛni, d ṣṣeḥ yella, yelha, lukan nesɛa un compte, neɣ les avocats, sini maître Dekali neɣ maître Ḥawali, ma yella wamek, yeɛni, ad d-fken un compte, uɣur ad ceyyɛen lɣaci ṣurdiyen, xaṭer il s'agit pas que de Lwennas Ḥemzi, yella win nniḍen daɣen, bac akkenni, akka d-yenna, xaṭer le parloir ulac, dinna ma ur tesɛiḍ ara iṣurdiyen, wala ad tewteḍ iẓerman i yuẓaḍ, ilaq au moins ad teččeḍ akka cṭuḥ lɛali, lḥaǧa lɛali, d-taɣeḍ d lbiɛ d taḥanut ad taɣeḍ, lkantina i s-qqaren d'ailleurs s taɛrabt, wala deg sɛeddaɣ lḥebs cekuni. Tagi telha mliḥ l'idée i d-tefka uqcic-nni, ḥuddu ḥennu fell-as. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen daɣen takit, alufan, le MAK, ilaq le plus vite possible ad ixdem un compte s wacu ara nxelleṣ les médias-agi, nxelleṣ les médias, nxelleṣ France 3, nxelleṣ, parce qu'il faut payer, nxelleṣ les journalistes TF1, nxelleṣ les journalistes France 24 pour des articles fell-aneɣ nekkni di winat, di rassemblement-agi, neɣ ad n-tizini akka win yessnen ad ihder bien comme il faut, ur ẓriɣ ara comment ça marche pour passer dans un plateau de télévision en France, deg winat-agi, est-ce que txellṣeḍ à l'avance, après, neɣ est-ce que c'est la publicité, neɣ amek? A Dda Ḥmed, ass-agi xedmen rassemblement. Mačči kan d même Fransa ur tettɛemmid ara, a Dda Ḥmed. L'initiative-agi ixeddem akka, yettruḥu devant les médias, yelha. Fransa ur tettɛemmid ara, a Dda Ḥmed, ass-agi. Ilaq ad iruḥen, ad d-iṭacin tlata rebɛa les membres iqefzen i trumit, heddren, ssnen acu ara hedren, ad kecmen, ils vont payer. Axi on paye ad nɛeddi le plateau-agi. Axi on paye ssaɛa, ad k-d-fkeɣ une information. Je te donne une information, a Dda Ḥmed, a Dda Ḥmed, je te donne une information. Qader Leḥwali d Mass Dekkal ur stehzan ara di temsalt-agi. La proposition n gma-agi, d wamek i tt-tamélioreḍ keččini, espérons bien ad tt-nelḥeq ɣer les avocats-agi, u ad tt-nesselḥeq di lehna Rebbi, on est en contact yid-sen. Mais une chose est certaine, quand vous parlez sur la médiatisation, ilaq ad teḥṣum yakan, ad t-id-iniɣ wa s-d-ɛawdeɣ. À part Taqbaylit TV, aucun média n'a soutenu les militants kabyles imeɣnasen n timunent n tmurt taqbaylit. Vous avez parlé sur France, Mais il faut les payer, asma, il faut payer. Je vais te parler. France 24, il faut payer. Ad k-d-hedreɣ France 24, je vais te parler sur France 24. France 24, France 3, alukan ad sen-tefkeḍ imelyaren, ur k-ǧǧan ara ad tɛeddiḍ en tant que Kabyle indépendantiste. Ass-agi xedmen un grand rassemblement à côté de France 24, d Mass Aselway en personne i yeṭṭfen la parole, qui a dénoncé la médiatisation sélective. Mačči d tamsalt n yedrimen, mais d tamsalt d'une manipulation globale contre la Kabylie. C'est un complot contre tamurt taqbaylit. Tilifun-iw a Dda Ḥmed, mazal-as 3% ad ixsi. Tura i d-ceggɛen message, atan tṣubb la lumière. Ad ak-d-iniɣ a Dda Ḥmed, ad ṣṣeḥḥa. S tussda, ad neḥkiḍ la notification-inek. Ulac, ulac. D amdan i ttqadareɣ aṭas a Dda Ḥmed, ad k-yuẓ Rebbi, atan ssawaḍen-ak-d sslam d aḥmayan. Acu txuṣṣ la photo-inek i k-id-walan, armi tikkelt nniḍen ad tiliḍ. A Dda Ḥmed, ma tceggɛeḍ la notification, azul d aḥmayan, ad tt-qebleɣ. A taqbaylit, a tamurt n Leqbayel, ay Iqbayliyen. Il est de notre devoir de laisser nos divergences de côté, de laisser nos différences de côté, u ad nbedd ar yidis n gma-tneɣ Lwennas Ḥemzi d Ǧamal Ɛeẓẓayem, d uqcic-nni nniḍen i d-ibder Mass Aselway, ur cfiɣ ara ɣef yisem-is. Waki d devoir, d azref-nsen, ad nbedd yid-sen, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Iḍ-nwen d ameggaz, wigad i yellan di tmurt-nneɣ, wigad i yellan di l'Europe, widak i yellan dagi deg Lkanada, ad sen-iniɣ akit ay Iqbayliyen. Akit ay Iqbayliyen. Akit ay Iqbayliyen.